Yawqha navluf dawqcawq puq ma lawq. Ok. Yawqha navluf dawqcawq puq ma de. Ngaq tersar kaqlar mya laq? Ngaq tersar kaqlar mya laq? Ngaq tersar kaqlar nar, kaqlar mya laer bofkawv laf nya mae de. Ngar khawf ni bisiq nya paq lawr. Hawr-eu, nyir no lar ur gardawq ma-awr, sawqdeuq lar ur gardawq ma. Lar ur gardawq, dawq yaq, dawq, jov yar ngaeq-a le. Aqcawq maq lar ur gardawq-eu yaq-anr baenae lawr. Barjeq cae-ir ma. Cae-ir ma-awr. Ok, jawrtawq de. Ngaq tersar kaqlar mya laq? Ngaq tersar kaqlar mya laq? Ngaq tersar kaqlar mya lor. Cae ma de, ngar khawf cae ma hae. Cae dav ghae ma-awr. Ok. Yawqha navluf dawqcawq tiqpov par puq maqsiq de. Iqnan รายการ nar, yaerdawq nav-awr sardawq ur-eu aryamq marlawq nga baenae yaqlar ngaq. Aermawf lawr, baq wa jawr nan ngae nan nae, ngaq nae iqnan khawf ni parya mawr baq, oeqnan ngae nan ngae mir khawf ni, oeqnan ngae mir khawf ni ngaq nae parya mawr joer-a siq. Teumirnae, maeqpyawq ngaq maeqpyawq baenae hawhawr jawr khawf-a. Arlawq, ok, lar ur nar, tif laer toeqdav laf-awr lawq, aqjeq mirnae nar-euq ngar lar ur dzeur maqde, ngar lar ur dzeur maqde laer bisiq nya gharduq lawr. Maqngeur nar khawf ni, saqlaqma hawr tersar heulof ghae nya, heulof ghae nya, maqngeur nar khawf ni, barjeq tersar maqgaq lar nya, maqngeur nar khawf ni tersar ardzaeq kav dzeur nya, saqlaqma teunav nar taq ir pae paq nga laer lawr. Tov lof-aer laf laer aerlaf nya mae de. Ok, tersar gaqlar mya lor. Gaqlar mya. Tersar gaqlar mya. Yawmyaq ghaq lar ur sawq nga. Dawqcawq puq ma, dawqcawq puq ma, yawqha navluf dawqcawq puq ma. Nawpyaq irkanr baenae barjeq lawr, uqyaer yaer mae laq, yawnyir deuq. Heugar baenae uqshoe dzeur hawr jaqlaer bawbae-a lawr, yanrtsuini ghae taq nae lawr, yanrtsuini uqyaer yaer le laer laejae laejae lawr, yanrtsuini ga yanr le taq. Ok. Cae dzeur ma laq, cae dzeur ma laq. Cae dzeur ma lor. Haer, nawpyaq bo, ngaq nae maqngaeq cawq naeqlaf nya-iq. Gaqlar mya laq, gaqlar mya laq. Iqnan nar, ngar ghaq biflar-eu nar beu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu daefzir, arlawq, yawqha nuima-anr aqjox ghaqler, aqjox ghaqler nya-eu la, aqjox ya ghaqler-eu la laer lawr. Teumyav kawv, shiq kawv keuvni taef-a. Teumyav taef-a, teumyav taef-a. Teumirnae, tiqgar maqir ni, yawqha nae yawq, yawqha nae taf-awr nae aqcawq nae jawr taf ngae tiqjawr, lavtanq lar ngae aqjox-aer ghaqler-awr nae yawqha nuima-anr teu aqjox ya ghaqler-awr nae aqjox ya jawr taf la laer khawf ni mr mae de. Teumirnae, lar ur sawq nar, uqshoe aer lof-aer cae caf ghae naeqlaf de. Aqcawq khawf ni ghaq ya yurgeuf lar paq-aer lawr. Ok. Lar ur sawq nga, arcuiv arcuiv lar ur nga. Nar, yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq mya lawq. Ok, ok. Hae, nyir nawr yawqjawr navluf, yawqjawr yawq nar beu barjeq aqjox ngae-a. พิธีกร laer jawr mya lawr, nar beu maeq-eu ghaq laer par jawr mya lawr, nar kum tiq ghaq laer par jawr mya lawr, aqnymr nar lawr, media paw mr, media paw mr-eu tsawrhaq maqngeur nar khawf ni keuka janrnya-eu tsawrhaq nar lawr, maeq-eu khawf nawr maeq, พิธีกร khawf nawr pyeuf, keuka khawf ni nawr nyaeftaeq-awq laer aernae, tiq ghaq taef yajanr-a lawq. Teumirnae, heu khawf ni yawqha yawqha, aqjox ngae paq nga, yawqha yawqha fuiq jeq pyeuf nya-a lawq. Aqyawfmaf nae โอกาส tov bifnaeq laf-awr nae haeq-eu gar baenae yajawr lar-awr nae, yawqha yawqha yajanr, yawqha yawqha yangaeq, ngaer dar khawf ni heupaw noeq nar beu, heupaw aqlaf heupaw, nuinoeq nar heupaw noeq, ngaeq-eu paw ngaeq, aqlaf-eu paw nyaef laer lawr, yawmyaq jeq, aqlaf tiq yamq lafkhoer taef yawmyaq jeq yajanr mya lawr, nar beu fuiq lof dur mya lawr. Teumirnae ngaq-anr khawf ni yawduir ma-aer taq-aer taq nya, yawduir ma-aer taq-aer taq nya maqngeur nar, ngaq-aq yawjeq majeq ค Guitar bibeuv-anr nae dawqcar bitsar nar car nya-eu siq. Guitar bibeuv-anr nae guiqlanq bitsar nar ngaq mirnae aqjeq mirnae dawq ter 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 maqngeur nar khawfni lar ngaq ngaq ngaq-aer jeq mirnae ghae saef maqsiq. Teumirnae yawqjeq navluf, yawqjeq navluf aqjeq laer aerpaq nga, yawqjeq navluf yafuiq nya-awr, ya janrjaw nya, maqjanrjaw nar khawfni arcuiv tiqtiq kaqkaq laer maqngeur nar khawfni dawq ter ter lar nya-awr, guiqlanq shar-eu maqaer, aqjeq janr maqkaq yawqjeq navluf ya janrjaw mya lawr, maqjanrjaw nar beu dawq ter ter lar mya lawr. Teumirnae arcuiv cuiv-anr nae gar teunav nar maqhuiq lawr khawfni gar arcuiv cuiv-anr nae ya janrjaw mya lawr. Janrjaw-eu teu mae jer, aqjeq laer-a, paqma dir janr-eu jeq pyeuf-eu lawr. Teu, tov nar nyir no, aqjeq laer nga barjeq, yawqjawr navluf jav lof-aer, dawqcar heu nar, aqjeq laer kur-a, yaerdawq khawqnymr paw janr nan ngae nan, dawqcar car taq-euq lawr, dawqcar car taq-euq khoer, tafdov laf-awr nae heugar baenae zmq lar-aer lawr, aqjeq mirnae nar, laer car-eu jaceuq-eu paw, tiqkawv lof-aer jaceuq dav ghae nyani lawr. Dawqcar narhaq-ir ma-awr, dawqcar narhaq-ir nae aryamq teunav nar maqymq ngar khawfni, aryamq nmr teunav nar maqymq, aqjeq mirnae nar ngar khawfni, aqjox ngae paq nga ngar khawfni, barjeq laejae nmq ma, dawq khawfni teunav nar maqngaeq mar nya laer, dawq ngaeq ngaeq nar khawfni tiqtiq kaqkaq maqngeur nar khawfni, dawq ter ter laer yawmyaq jeq ngaq baenae jav nya-ar lawq. Kar nar aqkaq dawq khawfni teunav nar maqngaeq mar nya laer maqngaeq zif nya laer, teumirnae ngar khawfni laejae nmq ma de. Teumirnae yawjeq majeq ngar ya, ngamaf khawf ngaeq jawrjawr jeq pyeuf mirnae lawr, ya ngaeq laeq ghae maqngeur nar khawfni, dawq maqzmq tsaq nar iqbax sarpyaeq ma-ar lawq. Teumirnae nyir no haeq gar nae nar dawqcar narhaq-ir ma-awr, dawqcar narhaq-ir-awr nae ngaq nae ghoflar-awr nae, ghaq bif gar narhaq-ir ma-awr, tiqkawv lof-aer awr, yawqha nuima-anr ghaqler-eu garkawv-anr tafler-awr nae nyir no ghaq tiqkawv lof yurgeuf lar ma-awr. Nuima-euq Sanqpaq, ngaq dzae ya lawrguv pyeuf-awr, cuq pyeuf-awr ngar ircuf dawqduq, ngaq tsaqdawq pyeuf mae. Ngaq nuima-euq Sanqpaq, ngaq-awr ya nar smr pyeuf-awr, ngaq daefzir-anr kakhof-awr, ngaq tsaqdawq pyeuf mae. Nawr yawmuiq muiq-or, nawr yawmuiq muiq-or, nawr yawmuiq muiq-or, nawr yawmuiq muiq-or. Ngaq nuima-euq Sanqpaq, lawqgeu naeq-eu dzarlaer pyeuf-awr, iqluf dzaelar ngae zifduq, ngaq tsaqdawq pyeuf mae. Ngaq nuima-euq Sanqpaq, ngaq lafkhoer mirdzaq pyeuf-awr, uqcif nanr-anr ngar ghoeduq, ngaq tsaqdawq pyeuf mae. Nawr yawmuiq muiq-or, nawr yawmuiq muiq-or, nawr yawmuiq muiq-or, nawr yawmuiq muiq-or. Nawr ngamaf byaerdzae laf, ngamaf byaerdzae naeqlaf ya. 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 Nawr yawmuiq muiq-or, nawr yawmuiq muiq-or, dzaqdzaq laer maqbaw ghae taq ngae, Miqyaer jawrgar ngar yawdaef le ma. Yawqjeq nar khoertav Miqyaer geu mae. Yawzeu baw nae Miqyaer-anr ngar ghoe ma. Nuima saflar-awq nar, Yeqsur Kali-eu lafkhoer Yeqsur ni Miqyaer jan-eu tsaq mae. Mqdzaeq-awr dzaqlaer maqbaw ghae taq ngae, Miqyaer jawrgar ngar yawdaef le ma. Yawqjeq nar khoertav Miqyaer geu mae. Yawzeu baw nae Miqyaer-anr ngar ghoe ma. Laqkhaq caer-eu jeq ghaqpyeuf-awr cawba luf-eu mae. Guiqlanq yawdzanr nae noeqguv dzae-anr lafbyov, mqdzaeq-awr dzaqlaer maqbaw ghae taq ngae, Miqyaer jawrgar ngar yawdaef le ma. Yawqjeq nar khoertav Miqyaer geu mae. Yawzeu baw nae Miqyaer-anr ngar ghoe ma. Mqdzaeq-awr dzaqlaer maqbaw ghae taq ngae, Miqyaer jawrgar ngar yawdaef le ma. Yawqjeq nar khoertav Miqyaer geu mae. Yawzeu baw nae Miqyaer-anr ngar ghoe ma. Yawzeu baw nae Miqyaer-anr ngar ghoe ma. Yawzeu baw nae Miqyaer-anr ngar ghoe ma. Aqmeq, aqmeq. Mqdzaeq dzaqlaer maqbaw lar khawf ni, zifdan ni Miqyaer lafkhoer zif ma-awr. Aqmeq. Yawmyaq ghaq lar ur shawq ngar, ngar baenae cae naeqlaf maqlaq. Iqbax carpyaeq ma arlawq. Barjeq uqyaer yaerle dzaqlaer bawlar laer ghae mirnae, noeq lawr arcuiv maqmuiq nga. Teumirnae tiqjeq maqngeur-a. Aerkhawf ni ngaq-euq tersar carcev laer gaqlar taef-awr, carcev laer gaqlar taef-awr laer maqghae-awr, laer maqghae-awr. Teumirnae yawqha navluf dawqcawq puq ma de, dawqcawq puq ma, yawqha navluf lar ur-awr nae narhaq naeqlaf-awr, lar ur nae narhaq lar-eu mirnae guiqlanq huiq ma de. Ok. Uqshoe aer lof-aer, iqnan nar, aqjeq garkawv nga laer nar, yawqha-euq nuima-anr, aqjeq laer, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu daefzir arlawq. Tirciv nar bawle zale arlawq, bawle zale nae yurlaf-aer nga, bawle zale nae aqkar nar, heujaw, heujaw nga, heujaw, heujaw-awr baenae aqda saqlaq lor maeqlar nar, ngar maeqter yur nae maeqlar-iq. Aerkhawf ni tiq ghaq tirghaq dzawgeuf-eu maqdur ya arlawq. Aerkhawf ni khar dovle-eu yawqdawq navluf Miqyaer nae panmaeq-awr nae bidovle-eu jeq pyeuf mae arlawq. Teumirnae, ok. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu daefzir. Yawqha yawqha ter caev caev-eu lawr. Yawqha yawqha ter caev caev-eu. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu daefzir nar-aq, irma de, irma awr leur ma-awr, leur ma yawqha nuima-anr ghaqler-eu daefzir. 13 saqlaq-aer jav taef, 13, tsersmr saflar jav taef-a. Teumirnae arlawq lawq-aer teunav nar maqtaeq ni laer lawr, ir ma awr. Teumirnae ngar guiqlanq shar ma, gar baenae maqle mr minae lawr. Guiqlanq shar ma de. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-awr guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer-awr haeq iqnan khawfni aryamq tiq yamq par yurdov-awr nae, Aqda Miqyaer-awr nawq-euq yaerbof yaerdawq tiqkawv lof-aer ya yur, ghaq ya yur geuflar-euq ma. Heulof durni Aqda Miqyaer-awr haeq gar baenae ya yur geuflar-euq lof-aer durni Aqda Miqyaer haeq gar laf-aer pawnae hawluf-eu deuq khawfni Aqda Miqyaer-awr aqyawfmaf yur geuflar ngae tiqjawr aqyawfmaf-anr baenae yawmuiq-aer nawq-eu dawq teu aqyawfmaf nuima-anr baenae toeqciv ghae-awr nae Aqda Miqyaer-awr yawmuiq-aer narhaq geuf nyani khawfni cawba naeq siq. Hawr Aqda Miqyaer-awr haeq ngar yangaeq-awr yatmr-eu yawqjeq navluf Aqda Miqyaer-awr nawq-anr nae oe-eu dawq bipyeuf lawr laer Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu daefzir. Yawqha nuima-anr ghaqler daefzir. Or, nawr aqjeq-anr maqghaqler ni shaqluf le? Nawr aqjeq-anr maqghaqler ni shaqluf le? Yaqnyir deuq, nawr aqjeq-anr maqghaqler ni shaqluf le? Myaqmyaq ni nar yawjeq majeq tov lof narhaq lar nar, ngar aqjeq-anr maqghaqler ni shaqluf ler teu laer sharnoeq haw ma laq? Tov lof jawr ngae tiqjeq maqghae gar nae lawr, tov lof jawr ngae tiqjeq maqsharnoeq gar nae haeq aqcawq maf narhaq lar nar, ngar aqjeq-anr baenae maqghaqler ni shaqluf-a ler teu, ngar aqjeq ghae nmr-a ler teu laer lawr, tov lof yawqha narhaq haw ma laq? Yakhawf baenae laq, yakhawf maqghaqler ni shaqluf laq? Darma laer gar nae lawr, darma laer gar nae, ur laer tiqkhof nyiq khof darnya shawq gar nae arwa cawq dawr-eu mawrnya-a lor, haqmae jiv jiv-aer lar-awq lawr, haqmae jiv jiv-aer dawrmawf-eu khoer lawr, dawrmawf-eu khoer maqghaqler ni lawr. Maqghaqler lof dur gar nae aqjeq mirnae ghae-a ler teu laer lawr, sharnoeq haw ma laq? Ngeur nar, jirbaq laq? Jirbaq dawrnya nar bi-a ha, aqjeq-a siq, aqjeq-a siq, bi-a, yawmyaq jeq jav mya lawr, yawmyaq jeq aqyawfmaf-euq taqkuv beu yawmyaq jeq jav mya lawr. Teumirnae khoerjeq-anr maqghaqler ni dawrdawr jawrluf-eu siq laq? Aqcawq maeqshi nar, ngar maqpar dawr ni, maqpar dawr ma, ngar ghaqler dzeur ma, maqngeur nar khawfni, laer yawmyaq jeq lawr hawlar mirnae maqghaqler ni par ir laq? Maqngeur nar, pyurshuir myawqganq, laer nar, pyurshuir myawqganq nae tafler nae laq? Ngeur baf-aer nae laq? Maqyurtaq nyani, maqngeur nar khawfni dzoeqdzaq yawmuiq-aer maqmr nyani shaqluf le laq? Or, tiqjawr-aer maqghaqler nya nya ler teu-aq laer, maqngeur nar khawfni, aqjox janr nae ghaqler paq nya teu laer yawqha sharnoeq haw ma laq? Kar nar tiq nya nga siq, gar baenae ngar maqdawv ur taq nga. Aqbur aqli garkawv, aqbur aqli garkawv nae tafler nae shaqluf le laq? Yawmyaq jeq, yawmyaq jeq jav mya lawr, aqduimaf daefzir lafkhoer nae. Nar, aqduimaf daefzir lafkhoer maqghaqler-eu teu tiqjeq taef maqngeur nga. Yawjeq majeq pyurshuir myawqganq taef laq? Ma. Maqngeur nar khawfni, yakhawf jirbaq taef laq? Ma. Aqbur aqli garkawv taef laq? Ma. Tiqpov navnav arjaq yawqjeq navluf tiqgar taef, aqjox nga paq yawqjeq navluf de, yawqjeq navluf aryamq tiq yamq taef ga taeq le taq nae arlor guirdeuv deuv her yawqha nuima nae khawf deuv, yawqha nuinoeq nae khawf deuv, yawqha-euq aqjeq laer aer paq nga, nuidur nuilov nae khawf ni deuv, yawqha myavnuiv nae khawf ni deuv, yawqha-euq khaqmae nae khawf ni deuv, yawqha aqlaf nae khawf ni deuv, yawmyaq jeq nae yadeuv mya lawr. Aerkhawf ni nawr aqjox ghaqler. Maqngeur nar khawf ni nawr ghaqler dzeur-euq nar, uqshoe aer lof-aer nawr ghaqler dzeur-euq nar aqjox dzeur nae ghaqler. Maqngeur nar khawf ni nawr maqghaqler, maqghaqler-eu siq laer nar aqjox dzeur nae ghaqler paq nga. Aqduimaf hawlar ma-awr. Aqjeq nga laer nar, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler-eu tsawrhaq nar, heugar baenae dawqdaq deuvma 25 deuvyaq 28-aer baenae aertaq lof-aer, yawqha-euq nuima-anr maquvlanr nya-eu tsawrhaq, meuqlanr maqjav-aer bideuv pyavjir taq-euq meuq-anr dur-eu mae. Yawqha-euq nuima-anr maqnyaeftaeq nya-awr, yawqha-euq nuima-anr maquvlanr nya-eu tsawrhaq, aqjeq laer, meuqlanr maqjav-aer yawpyav yawsav-aer ghae, aqcawq aqgeu ngae lar ur nga laer lar ur nya, aqcawq aqgeu ngae deuvlar nya nga laer deuvlar nya-eu, heulof pyeuf le, pyeuf nga. Yawqha nuima-anr maquvlanr nya-eu tsawrhaq deuq heulof pyeuf nga. Aqcawq yawjeq majeq, khoerngae ba-euq, khoerngae ba-euq, aqjeq-a, khoerngae ba-euq zir nar beu guirdeuv deuv maqngeur nar khawf ni, barjeq, khoer heu laer duqduq-aer deuv mya lawr. Nar-aq, aqbar jeq sheuqghae-eu tsawrhaq maqzif nar, sheuqghae-eu tsawrhaq yawmuiq-aer maqurlanr nya nar, yawqha-euq yawrzaq deuq-anr yawmuiq-aer maqurlanr nya nar, aqcawq deuvlar-awr nae aqcawq lavpyav lar laer aer khoer-aq yawawq maqnga laf. Heulof durni aqdui khawfni lawr, yawqha-euq nuima-anr yawqha maqurlanr nya, yawqha-euq nuima-anr yawqha maqghaqler nar, aqcawq haeq laer toeqciv lar maqngeur nar, aqcawq laer lawr lar ngae arlawr jawqcaef-awr laer yaqhawq dawr-ir ma maqngeur nar, jawqcaef-awr jirbaq dawr-ir ma aernar, yawmuiq-aer maqurlanr nya, yawmuiq-aer yawqha yawqha maqghaqler nya baqdanae yawduq bawni ir nga khoer, yawpyav yawqsaq-aer lawr, yawpyav yawqsaq-aer ghae mirnae, aqgeu paw ir khawfni ir ma khoer-aq, heu paw cawq nar heu paw ir, heu paw cawq nar heu paw ir. Aqjeq laer-aq dawqcar khoerghaq mawr nar khoerghaq-anr gaq laer lawr, heughaq mawr nar heughaq-anr gaq laer lawr, nuima maqzif mirnae lawr, dawqcar tov lof car taq mae lawr. Heulof durni heughaq cawq nar heughaq cawq nar heughaq nae ir, heughaq cawq nar heughaq nae ir laer lawr, heughaq jirbaq dawr-ir ma laer nar ir, heughaq yakhawf dawr-ir ma laer nar ir laer lawr. Yawmyaq jeq yawqha nuima-anr yawqha maqurlanr nya nar, yawpyav yawqsaq-aer aqgeu paw gheu nga laer khoer paw ir-eu lawr. Heulof dur nga. Nar, yawqha nuima-anr uvlanr nya-eu tsawrhaq lawr nar, aqjox ghae-a nar, yawqha nuima-anr, yawqha yawqha uvlanr nya-awr yawqha nuima-anr uvlanr nya-eu tsawrhaq nar, haeq laer dur nga. Nymr teu lawr, กำแพง teu laer tsovgor taq-awr nae arlor, 10 ชั้น 20 ชั้น laer tsovgor taq nae lawr, laer yawgor nar beu, yawjeq majeq, yawjeq majeq, ขโมย ขโมย irkanr dav ir laer ngaq deuq aerkhawf ni ngaq irkanr-aq nyiq ชั้น smq ชั้น tsov taq ngaq deuq, nyiq ชั้น smq ชั้น tsov taq-eu, nyiq ชั้น smq ชั้น tsov taq-eu taef ma, nyiq ชั้น smq ชั้น taef tsov taq-eu taef maqngeur lawr. Aerkhawf ni yawzif khawf ni zif maqngeur nar khawf ni, ป้องกัน taq-aer nae มุ้งลวด lafmur maqngeur nar khawf ni yawmuiq paer, กันขโมย yawqjeq navluf yawmuiq paer janr taq-eu, yawmuiq paer janr taq nga. Nar, aqyawfmaf le dav-awr nae huiq ir ma laer ngae tiqjawr arcuiv yawshaq maqnga laq. Heulof durni yawqha nuima-anr baenae ghaqler tsawrhaq, yawqha nuima-anr yawmuiq-aer uvlanr nya-eu tsawrhaq nar, nymr gor, กำแพง teu nymr teu gortsa ni tsov taq-awr nae, aqcawq deuvlar ngae laq, maqngeur nar khawf ni aqcawq yaeqbawq saerlu-aer janrlar ngae laq, janrlar ngae maqjanr nya nga. Mr laer maqtoeqciv lar nya nga, maqngeur nar maqlar keuv nya nga, aqduimaf baenae lawr, aqduimaf tsovgar maqlar keuv nya nga. Maqlar keuv coer lawr, aqjeq mirnae nar aqduimaf กำแพง, yawqha nuima-anr baenae ghaqler-eu tsawrhaq oe lawr, กำแพง hawq narni sar gor taq-euq baqdanae, le ur ma laer ngae tiqjawr, or ngar khoerghaq-anr baenae gheu pyav ir ma laer ngae tiqjawr, khoerghaq yawzif beu nar yawzif mirnae maqpyav ir nya-eu, maqpyav ir nya nga khoer. Heulof durni, iqnan sharnoeq hawsher, iqnan sharnoeq hawsher, nawq-euq nuima, ngaq-euq nuima baenae yawmuiq-aer uvlanr nya nmr ma laq. Maqngeur nar khawf ni yawqha-euq nuima-anr yawqha ghaqler nmr ma laq. Khoerjeq lov lar nar-euq ngar khoerjeq jan ir ma. Maqngeur nar khawf ni heujeq noeq lar nar-euq ngar heujeq baenae cantae ma. Heulof-aer pyeufluf le laq. Maqngeur nar khawf ni haiq laer arlawr-euq barjeq กำแพง yawgor gor laer sar taq-anr nae yawzif zif laer jawr-eu tsawrhaq pyeufluf le laq. Aqcawq lar ur ngae, aqcawq deuv pyav lar ngae, aqcawq yaeqbawq-aer janr lar ngae, maqjanr tuv nya-eu tsawrhaq pyeufluf le laq. Yawmuiq paer sharnoeq-awr de, yawmuiq paer sharnoeq-awr, ngar khawf ni laejae nmr ma, ngar khawf laejae nmr ma. Khoerpaw heupaw gheu lar ngae maqpyav ir paq-aer lawr. Ngar khawf ni laer tsov zif nmr ma de, ngar khawf ni de. Teumirnae nawr ngar iqnan tiqkawv lof laejae dav ma-awr. Aqjeq nga heu, heudawq aqjeq laer nga laer nar, yawqha yawqha maqghaqler-eu tsawrhaq tiqjeq-anr-iq tiqghaq-iq maqghaqler-a siq jer. Or, nawr sharnoeq-awr de, heudawq heudawq dawq heudawq, yawqha yawqha maqghaqler-eu tsawrhaq de, tiqjeq-iq tiqghaq-iq maqghaqler-a siq jer. Awq, teu yawduir ma-aer dawq teudawq lawr, ngar guiqguiq jawr ngae bawle yale baenae guiqguiq jawr ma, ngar khawf ni guiqguiq jawr, dawq teudawq-anr pawv laer irkeuv nya lawr. Her, arnavni aerkeuv lef nar de, ngaq-euq nuinoeq, ngaq-euq ความคิด nar, ความคิดส่วนตัว nar, แบบ tov lof ngaeqlar sawq nar, เหมือนกับว่า yawqha yawqha tiqjeq gardanr maqcoeq maqngeur nar khawf ni, yawqha nuima-anr yawqha maqbaeq ler mirnae lawr, yawqha nuima-anr yawqha maqbaeq ler mirnae, maqghaqler mirnae, haeq lawr, yawqngaef, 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 Yawngaef pyeuf-ir, maqngeur nar khawfni gardanr maqtsoeq ni pyeuf-ir lof-aer tov dur nya ngaq gharduq nar lawr, tiqjeq maqghaqler-eu laer aer mirnae lawr. Yawqha nuima-anr deuq maqghaqler gar aqjeq aqcawq-anr jaeq, yawqjeq yawq-anr jaeq aqjeq ghaqler, aqjox-aer par ghaqler nya nar ngeur mae laq yawnyir deuq. Teumirnae heudawq yawqdawq yawq maqnav, yawqdawq yawq maqnoeq taq nya khawfni heudawq noeqtaq nae, of ir de. Teumirnae bifnaeq mawf mir-a, yawqha nuima-anr yawqha nyaeftsuf hawsher, nyaeftsuf hawsher, nyaeftsuf-awr nar-eu. Awr, teumirnae haeq le ur ma. Uqshoe ngaq nae aer ma lawr, shiqjeq jav laer lawr, shiqjeq jav, shiqjeq jav laer yawqha nuima-anr yawqha ghaqler ni laer. Awr, Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 34 nar, ngar nawmaf-anr aqdir aqmar aernaeq nya jer. Aqsurghaq maqkaq, iqbax mr nar-aq, iqbax-euq zaqkhav mae. Ngeur beu, iqbax mr nar iqbax maeqnan cantae gar dur mae khoer-aq, iqbax aqgeu paw ir nga laer lawr. Iqbax nae barjeq aqduimaf iqbax-anr ghaqler maqngeur. Aerkhawf ni iqbax nae aqduimaf-anr bi ghaqlar-eu lawr. Iqbax mr dzeur-eu baqdanae lawr. Haeq gar baenae Jarlif heudeuq aertaq lof-aer, aqgeu ghaq maqkaq, iqbax mrluf-eu aqsurghaq maqkaq, iqbax-euq zaqkhav pyeuf-a laer heudawq heugar aer mya lawr. Teumirnae nawr aqcawq, yawjeq majeq aqcawq-euq maeqhu canmawf nya laq? Maqngeur nar khawf ni aqcawq-euq nanrkhan canmawf nya laq? Maqngeur nar khawf ni dawqpae ตรงกลาง jawr laq? Ngar maeqshi khawf maqcan, narkhan khawf maqcan, ตรงกลาง jawr ma nga laer lawq, tov lor laq? Maq, teu aer ma teu yawqha-euq nuima-anr yawqha yawmuiq-aer nyaeftaeq nya-awr nae, aqjox janr-awr nae yawqha-euq nuima nyaefzif nyani, nyaefzif nya-eu paq nga laer yawqha-euq barjeq jav mya lawr. Yawqha-euq garma danr mya-awr tiqghaq navnav heujeq-anr tsaqler khawf heujeq-anr maqtsaqler laer jav mya lawr. Teumirnae povduq hawsher, nawq-anr baenae aqjeq aqgeu kanr baenae tsaqler-awr nae nawq-euq nuima-anr yawmuiq-aer nyaefzif nya nga laer povduq haw de. Nymrpov-aq le ur ma. Yawqha-euq nuima-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu la? Yawqha-euq nuima-anr aqjox ghaqler nya-eu la? Yawqha nuima-anr aqjox ghaqler nya-eu jeq nga laer nar, tiv, nawr maqghaqler-eu jeq-anr aerdov-awq. Nawr maqghaqler-eu jeq-anr aerdov jeq. Yawqha nuima-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu la laer ngae tiqjawr, tiv, nawr maqghaqler-eu jeq-anr baenae aerdov-awq. Nawq nae maqghaqler-eu jeq baenae aerdov-awq. Yawjeq majeq, heubeu ngar ngar laer mawrlar-eu jeq pyeuf mirnae lawr. Yawjeq majeq yakhawf dawr-eu, jirbaq dawr-eu heu nar beu mawrlar-eu jeq pyeuf mirnae lawr. Yawtov yamq nar beu yawjeq majeq laer nar beu ngar-iq jeq mya lawr. Ghovshaw nya jeq mya lawr. Teumirnae myaqmyaq ni heu yageuf mya de. Yawjeq majeq, nawr yakhawf dawrluf-eu yakhawf darmawf mya laer aernar, yangaeq dov nga. Ya aerdov lef nga. Nawr jirbaq dawrluf-eu her, jirbaq dawrluf-eu jeq-anr nae ghaqler mawf mya laer aernar, yangaeq dov lef nga. Yawjeq majeq aqbur aqli garkawv tafler-awr nae, or-ir ngaq-anr heulof maqdaef mawf nya, heulof maqpyeuf mawf nya laer nar, yangaeq dov lef nga. Ya aerdov lef nga. Nar, aqsur aqnaeq ngaeq-eu nar, aqsur aqnaeq ngaeq-eu, aqsur aqnaeq ngaeq paq nga nar, yawqha-eu cawq nae laq, maqngeur nar khawf ni yawqghaq nae, yawqghaq navluf nae laq, aqsur aqnaeq ngaeq paq nga. Aqjeq laer nga nar, Miqyaer nae ya nga, or Aqda Miqyaer-or laer, Miqyaer nae ngaeq nar jeq, aqcawq deuq maqgaq nya mq nga laq, maqgaq ler nya mq nga laq, aqduimaf maqngaeq dov nar guiqlanq shar taef nar, or Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or, ngaq-anr baenae yakhawf dawr-eu jeq-anr nae bi ghaq ir naeqlaf, Aqda Miqyaer-or laer aernar, haeq lawr, yawqghaq yawq maqjawr beu nar, yawqha nuima lafkhoer nae guiqlanq shar nar, aerdov lef nar, aerdov lef. Aerkhawf ni, yawf nuima lafkhoer nae taef maqngeur, khaqmae-anr nae, or Aqda Miqyaer-or, ngaq-anr baenae yakhawf dawr-eu jeq-anr nae bi ghaqler naeqlaf. Arcuiv baoq jav dzaeq gar dur maqngeur nya laq, arcuiv baoq jav dzaeq gar dur ma. Aerkhawf nuima lafkhoer nar, Maqjav beu, maqjav-eu laer maqngeur gar nae aerkhawf ni, baoq khoer-aq, teunav nar maqanr lawr yawjeq majeq, or Aqda Miqyaer-or laer kurdov lef nar haeq lawr. Tersar khawf ni yawkav maqngeur nar khawf ni, ความหนาแน่น khoer siqlar-awq lawr, khaqduq ni ghae-eu mar, aqjeq lar, yawteu teu laer ghae gar lawr, tawvluf ghae, tawvluf ghae siqlar mya lawr. Nar, aqjeq nga laer nar, aqduimaf teu ngaeqdov lef-eu teu Miqyaer nae ngaeq-eu teu lawr. Miqyaer nae ngaeq-eu teu, ngaeqdov lef-eu yawqha nae maqghaqler-eu jeq mirnae ngaeqdov lef-eu teu, iqbax sarpyaeq-eu jeq pyeuf nga. Iqbax sarpyaeq-eu jeq pyeuf nga. Nar, aqduimaf maqngaeq minav-aer, Miqyaer teu siqnya nga nar, aqduimaf aqjeq janr laf-a maqngeur nar khawf ni iqnan aqjeq janr laf-a, iqbax aqjeq mr-aq heughaq aqjeq janr-aq laer. Nawr sharnoeq ghawq sher, Miqyaer teu aqloq, arpar armuir arsaev ghaq-anr nae tiqnan lafkhoer aqjeq jeq janr-aq laer lawr, Miqyaer siqnya jir-eu arnavni aqsaq tsaq nya-awr. Teumirnae, heugar baenae aertaq lof-aer, Yorhaq 1 Yorhaq deuvma 1 deuvyaq 9 aqjeq nga aernar, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar-aq, Miqyaer-aq sarjax zif-awr dawrtsaq-eu lafkhoer aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awr, aqdui-euq maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-eu mae jeq. Haeq, uqshoe aer maqlawr, ngaeqdov lef-eu khoer-aq, Miqyaer nae-aer iqbax sarpyaeq-eu jeq pyeuf nga. Miqyaer nae-aer iqbax sarpyaeq-eu jeq pyeuf nga. Nar-aq, Jarlif-eu deuv aertaq-euq lof-aer, Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer mirnae, aqdui nae iqbax sarpyaeq-eu gar aqyawf aqdui iqbax-anr baenae tsiqshawr naeqlaf-eu mae laer, heugar baenae Jarlif-eu deuv baenae byacaevni aertaq mya lawq. Heulof durni, or, ngaq bae maqngaeq saq nya-aer, ghoer jawrjanr paq nga teu. Nawr maqngaeq khawfni Miqyaer siqnya-eu taq. Teumirnae ngaeqdov lef-awq, ngaeqdov lef-awq. Marjawv ni, Aqda Miqyaer-awr ngaq baenae hmq baenae ghaqler mawf nya, hmq baenae ghaqler mawf nya, Aqda Miqyaer-awr ngaq baenae hmq nae saqluf nya laer aerdov lef-awq, aerdov lef-awq. Laer, maqngaeq sar nya, jawrjanr paq nga teu, or laer ngar ngaeqdov nar aqcawq barjeq lar mae laq, barjeq lar mae laq laer maqngeur-eu. Aerkhawfni ngaeqdov lef-awq, iqbax sarpyaeq-awq, iqbax sarpyaeq-awq, Miqyaer nae iqbax sarpyaeq-awq. Nar-aq, Miqyaer nae taef-aer ya ngaeq-a laq laer aernar khawfni maqngeur nga. Yawqha nuima taqcoer-eu tsawrhaq, yawqha nuima taqcoer-eu tsawrhaq, nawr aqsurghaq mirnae nuima, aqjox ngaeq paq nga, nuima taqcoer-eu maqngeur nar khawfni, ไว้ใจ nawq-eu cawq laq, nawqda laq, nawqma laq maqngeur nar khawfni nawq aryuif laq aernaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, heugar baenae panmaeq deuvma, panmaeq deuvma 12 deuvyaq 11 aqjeq laer nga nar, aqyawfmaf yawrzaq-eu shiq hawr-eu yawqha-euq sarkir kamq-eu dawq nae yawlaeq, yawlaeq daqler-eu ghaq-anr ghaqler-eu mae. Aqyawfmaf khoer-euq gharduq yawqha-euq daefzir-anr ghawqcawv cawv-aer maqghae ni shirkhawf shirpeuq-eu mae. Aqjeq nga laer nar, heu hmq nar aermawf-eu jeq nar, Yeqsur-euq shiq-anr, Yeqsur-euq siq baqdanae, Yeqsur-anr ghoe-awr nae, aqyawf nae sarkir kamq dovle-eu, sarkir kamq dovle-eu, sarkir kamq aernar beu yawqha nae yawlaeq mrtaq-eu jeq-anr mirnae ngaeqdov lef ngae lawr. Ngaeqdov lef ngae, khoer beu sarkir kamq jeq pyeuf nga lawr. Ngar heulof janr-aer, heulof ghae, heulof ghae nya maqngeur nar khawfni heujeq-anr mirnae maqghaqler nya nar, khoerkhawf sarkir kamq jeq pyeuf nga lawr. Heujeq-anr maqghaqler nya laer sarkir kamq naeq-eu jeq pyeuf nga lawr. Nar, aermawf-eu jeq nar, sarkir yawqdawq navluf ya kamq dovle-eu khoer-aq, ya ngaeqdov lef-eu khoer-aq, baoq anr-eu baqdanae, yawqhar yawqha, เหมือน yawqhar yawqha nuima tiqtiv bi sarlar ni ghae mya lawr, maqghae haw-aq nawmaf barjeq lawr. Nuima maqsarluf nar, tiq ghaq paq nae ya ngaeqcawq nar nuima sarlar mya lawr. Heulof-aer dur nga. Miqyaer nae ngaeqcawq sawq nar, haeq lawr yawqha nae nuima taqcoer-awr nae, ngar heughaq nae ngaeqcawq ma, ngar heughaq nae ngaeq-ir ma laer ngae tiqjawr ngaeqdov lef nar beu nuima sarlar mya lawr. Heulof durni, heudeuq aertaq lof-aer heugar baenae, heukawv baenae aertaq lof-aer, nawr ngaeqdov lef-awq laer aer-eu teu lawr, yawqha nae maqghaqler-awr nae, maqghaqler ni saqluf-eu nawr pyeufluf-eu jeq-anr baenae, maqghaqler ni shaqluf-eu jeq baenae ngaeqdov lef-awq laer. Aqjeq mirnae, nawr nuima bi sarlar-awr nae khoerjeq-anr baenae bi ghaqler-eu ardanq bae-eu tiq pyeuf nga. Teumirnae, yawqghaq navluf laejae-awq de laejae-awq, ngaeqdov lef laer aer-eu khoer yawshaq mae laf nar, yawshaq mya ngaq gharduq khawfni yawshaq yawduir ma-aer shaq nya. Aerkhawf ni maqngaeqdov lef nar khawfni arlawr nuima lafkhoer arlawr-iq guirdeuv deuv-eu lawr, ngaeq khawf ngaeq mawf. Barjeq narhaq naeqlaf-eu, barjeq lawr narhaq naeqlaf-eu maqsiq laer khawfni noeq laer lawr. Yawmyaq jeq yawqhar yawqha, yawqhar yawqha noeq noeq-aer yawqha nuima-anr maqghaqler ni bi deuv cae cae-awq lawr, deuv cae cae-eu. Yawmyaq jeq pyeuf nya. Nawmaf pyeuf-eu maqsiq-awr, pyeuf-eu paq, pyeuf-eu paq, pyeuf mae, pyeuf mae, yawqghaq navluf pyeuf mae. Yawqjeq navluf ngaeqdoe jir mya ngaq nae. Teumirnae, ngaeqdov lef-awq, ngaeqdov lef-awq, ngaeqdov lef-awq, yawqghaq navluf ngaeqdov lef-awr lawq. Haeq ngaq-anr baenae heudawq parya ler nya nar, yawtir jeq nga-awr ngaq nae barjeq sanqbof janr-euq lawr. Aqjeq nga laer nar, nawr kharmr luf-aer narhaq de yawmuiq par de. Nawr kharmr luf-eu jeq-aq, nawr mrmawf-eu mirnae mrluf-eu mae. Nawr mrluf-eu jeq maqmuiq-a laer siqnya khawf, mrluf nar, nawr mrmawf mirnae mrluf-eu mae. Nawq-euq lafkhoer tiqjeqpaq mr-awq laer khaerluf-eu mirnae mr-eu mae. Tiqjeqpaq, yawjeq majeq ngar tiqjeqpaq, ngar tiqjeqpaq mr-eu laer ngae tiqjawr, ngar mrmawf mirnae mrdov laf-a jeq khoer lawr. Maqmuiq-a laer siqnya gar nae mrdov laf nar ngar mrmawf mirnae mrmawf-a jeq nar. เข้าใจไหมล่ะ ghovshaw lar mya. Yawjeq majeq ngaq nae, yawjeq majeq, ngar tiqjeqpaq mrlaeq nga. Ngar mrlaeq dovlef nga. Lafnyir paw, barjeq lawr ngaq-euq mawrdo lafnyir paw lawr, mrdov lef shaw nga. Mrdov lef shaw nar, khoer-aq, dovlef khoer-aq ngar mrmawf mirnae mr-a jeq. Heugar baenae uqshoe ngaq nae gui gar de. Aqdui mrmawf mirnae mr-a jeq. Maqmuiq-a laer siqnya gar nae mrdov lef shaw nar, aqdui mrmawf mirnae mrdov lef-a jeq. Kar nar heugar baenae arsaq saq-ir ngae, arsaq saq-ir ngae, narhaq taq mya lawr. Nawq-euq lafkhoer tiqjeqpaq mr-awq laer khaerluf-eu mirnae mr-eu mae jeq. Khoer mrdov lef khoer nawq-euq lafkhoer paw, nawq-euq nuima lafkhoer paw mr-awq laer khaer mirnae mrdov lef-a jeq nar khoer. Aermawf-eu jeq nar yawqha nuima-anr maqghaqler-eu, yawqha nuima-anr maqghaqler-eu byacaevni siqlar mya laf heudawq-awr jeq. Aqjeq nga laer nar, haeq lawr yawjeq majeq maqmuiq-a laer siqnya gar nae, aer, maqmr khawf geuf nya khoer. Aqjeq mirnae yawqha nuima-anr ghaqler nar de, yawqha nuima-anr nyaeftaeq nya nar, maqmuiq-a laer siqnya nar maqmr beu. Ngeur mae-aq? Yawjeq majeq aqcawq-anr diq-eu heu, diq-eu taev taev uqduq baenae taev taev-aer muiqmuiq-aer tov lof-aer muiq nar, maqmuiq-a laer siqnya beu. Aqcawq haw urlaf nav lawr maqmuiq-a laer siqnya gar nae yawjeq majeq janr nar, ngar mrmawf mirnae mr-a jeq toq khoer. Ngeur mae-aq? Nar, heulof muiq khoer-aq, ngar maqmuiq-a laer siqnya mirnae maqmuiq nar, ngar yawqha yawqha ghaqler-euq mirnae, maqmr mawf mirnae lawr, maqmr mawf mirnae ghaqler-euq mirnae yawqha nuima yawqha nyaeftaeq nya mirnae maqmr jeq pyeuf nga. Nawq-eu daefzir lafkhoer, aqnymr sharnoeq haw, nawr aqjeq mrluf le? Nawr mrluf-eu jeq-anr baenae nawr mrmawf mirnae mrdov lef nga khoer. Yawqha nuima-anr maqnyaeftaeq nya mirnae, mr-awq laer khaer nar, nuima lafkhoer mr-awq laer khaer nar, mrdov lef mya lawr ngeur mya. Nawr mrmawf mirnae, ngar ก็คือ yawqha nuima-anr maqghaqler mirnae, yawqha nuima-anr maqnyaeftaeq nya mirnae, mr-awq laer khaer nar, mrdov lef mirnae. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq, yawduir ma-aer shaq nya. Tiqpov navnav-anr jeq, heupaw khawfni caev paq ghae, heupaw khawfni caev paq ghae, or, aqjox janr paq nga teu laer lawr. Or, yawqha yawqha cae cae-a laer, sheuq khawfni teuf teuf-aer aqlaf khawfni laer pif-ir pif-ir khawfni ghae haw paq tiqghaq navnav-anr jeq lawr. Aqjox janr paq, heupaw khawf janr, heupaw khawfni janr paq ghae, heupaw khawf janr paq ghae ngar jeq. Guirdeuv deuv mirnae, guirdeuv deuv mirnae, nawr muiqlar ma laer ngae tiqjawr-aq, yawduq bawni naeq saqdaq nawq-euq daefzir lafkhoer gar mrluf mae. Teumirnae, teu, armar paw, armar paw, heupaw, yawjeq majeq armar paw yakhawf dawr-ir-awq laer nar, arcar paw nar taqdawr-ir ler, maqmuiq-a ler, maqmuiq-a ler, heupaw nar yawmuiq mae laer, or, yawbyawq khawf yawbyawq-a de laer lawr. Guirdeuv deuv, yawqha nuima-anr dovcae cae-eu ghoe lawr. Teumirnae nyaefzif taq-awq, nyaefzif taq-awq. Teu, saqmyar toq, saqmyar toq. Aerkhawf ni yawduir ma-aer ya laejae nga. Aqjeq nga teu, aqjox ghae nga teu, Miqyaer-euq dawq nae tsaq nga laf maqngeur nar khawf ni, aqjox aertaq laer lawr-eu yawmyav jeq aqduimaf ya cawtser lar nya arlawq. Nar-aq teu yawqha-euq iqbax, yawqhar yawqha ghaqler mawf nar, yawqhar yawqha yawqha daefzir teu ghaqler-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, ardanq bae-eu jeq-aq, yawqha-euq maqghaqler-eu jeq khoer ya ngaeqdov laf nga lawq. Miqyaer naeq-aer iqbax sarpyaeq-awr nae, aqcawq-eu maeqshi sarkir kamq jeq khawfni pyeuf-eu laer, tov lof ya janr nga lawq. Ardanq bae-eu jeq nar beu yawqha nae maqghaqler-eu jeq khoer ya ngaeqdov lef mya lawq. Nyiq jeq tiqjeq, arnav kawr maqsiq mya-awr ngeur mya. Nyiq jeq tiqjeq nar, yawqha-euq nuima-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu la laer aerngae, nyiq jeq tiqjeq nar, dzeurlaf-eu jeq bi dzeur ir-awq. Dzeurlaf-eu jeq bi dzeur ir-awq laer ngae tiqjawr, uqshoe nar beu, aqdui maqghaqler-eu jeq mirnae ngaeqdov laf-awq laer mya lawr. Ngaeqdov laf-euq shaw-awq nar, iqbax sarpyaeq-eu jeq khawfni pyeuf. Miqyaer khawfni aqdui-anr mirnae iqbax pyaeqnaeq laf mya lawr. Uqshoe Jarlif ardeuv khoerdeuv aer maeq lawr. Aqdui iqbax sarpyaeq nar, Miqyaer-aq sarjax if-eu Miqyaer mirnae aqdui-anr mirnae iqbax pyaeqnaeq laf-awr nae, aqdui-euq iqbax tsiqshawr naeqlaf-eu mae laer tov lof aer mya lawr. Nar heudeuv lafkhoer dzeurlaf-eu jeq bi dzeur ir-awq laer ngae tiqjawr, Miqyaer nawq-anr iqbax pyaeqnaeq gar yawqhar yawqha iqbax maqpyaeq ni jawr-e laf? Ngar heulof dzeur nya le. Aqjeq dzeur paq nga teu. Aqjeq dzeur paq nga teu. Yawqhar yawqha noeqkaf noeqshir jir nae tiqgar-aer maqle dov nyani shaqluf le laf? Maqngeur nar khawfni, ngaeqdov laf dzeur-euq gar nae, yawjeq majeq ngaeqdov laf dzeur-eu gar nae, aerkhawfni khoerngae ba dzanr taq-eu jeq-anr mirnae maqngaer nyani bi gheu nuf le siq laf? Maqpyaeq nyani bi gheu nuf le siq laf? Heulof pyeufluf le siq laf? Aqyuif aqnyir deuq, taqpyeuf de. Byaerdzae-awq, byaerdzae-awq. Dzeurlaf-eu jeq-anr mirnae arnavni arnavni janrdoer taq-awr, arnavni jawf-awr, arnavni ghae-eu lawr khawfni, iqnan keuvlar ngae, uqshoe aer lof-aer, nawq nae maqghaqler-anr jeq mirnae ngaeqdov-awr Miqyaer nae-aer iqbax sarpyaeq shaw nar, Miqyaer nawq mirnae iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer, nawr khawfni yawqhar yawqha iqbax pyaeq-awq. Dzeurlaf-eu jeq nar dzeurlaf-eu jeq bi dzeur ir-awr nae, maeqhu paw aqjox le tsaf nya paq nga laer lawr, aqjox dzanr paq nga laer, khoernar beu, khoer khoer tiqtiv parya sharnoeq lar mya lawr. Nar heugar baenae Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 13 nae 14 jeq laer nga nar, aqyuif aqnyir deuq-or jeq, ngar nyaefza dzeur-euq ma laer sawr-eu maqngeur. Aerkhawf, ngar heu tiqjeq mrluf ma. Nanrkhan paw dzeurlaf-eu deuq-anr ngaer-awr, maeqhu paw jav-eu deuq-anr taemir nyani laejae luf-eu ma. Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer-euq zanr gor-eu kur-eu jeq-euq lafsawq zani ngar arpyar-anr hawtsov taq-awr taeluf ma. Heugar nar heu nar, ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq nga. Dzeurlaf ngae aqyawf nar beu, aqjeq nga laer nar, Kalizaq mirnae khaeq khaeq saef saef can maeq lawr, tae maeq lawr. Nar arsaq saqlar ngae aqyawf Sanqpaq Yeqsur nae ya tanqpuq-awr nae, yamawr dzoer-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-eu taf nar beu, aqyawf aqjox ngae paq nga, Miqyaer gar mr-eu yawduir ma-aer laejae-eu tiq ghaq pyeuf-a. Nar, aqyawf aernya, dzeurlaf-eu jeq-anr mirnae aqyawf aqjox ngae paq nga. Dzeurlaf-eu jeq-anr mirnae aqyawf ngaer yaf ngaer bi dzeur ir-awr nae lawr, dzeurlaf-eu jeq-anr aqyawf bi dzeur ir-awr nae maeqhu paw Miqyaer nae laeqhmq taq-eu lafsawq khoer zanya ni aqyawf arpyar daqtaq-awr nae, hawtsov taq-awr nae laejae luf ma laer aer mya lawr. Heulof durni aqyuif aqnyir deuq, teu tov lof bi paftawf taeqtaq nar lawr. Yawmyaq ghaq de, yawmyaq ghaq heu garkawv-anr nae yawduir ma-aer saq nmr-a. Ngaeqdov lef-aq teunav nar maqsaq nga siq. Aerkhawf ni, dzeurlaf-eu jeq yawqha nae mrlaeq taq-awr nae, jawf laf-aer ni dzanr taq-euq yaf-eu deuq teu maqbyaerdzae nyani lawr, nyaeftaeq taq-awr nae or ngar heulof-aer janrnya ghoe laer lawr. Or-ir ngaq-anr baenae, or ngar teunav nav-aer janrjawf taq-euq aqsur-aq, แบบ aqjox janrpaq nga teu yawqha yawqha, yawqha yawqha iqbax maqpyaeq nyani, dzeurlaf-eu jeq-anr noeqkhof noeqkhof-aer yurkhof laf yurkhof laf-aer sharnoeq sharnoeq-aer jawr nga nar. Or ngaq-anr yawjeq majeq nuima paer nar, or ngar heughaq-anr baenae aqjox ngae paq nga nuima paer nya siqnar, heughaq-anr baenae barjeq nya siqnar, yawmyaq ghaq heulof tanqpuq nga siqnar. Heulof durni teu-aer ma teu, heugar ghaqkhaer Pawrluv aer lof-aer ghaqkhaer Pawrluv baenae yawkar dzawgeuf-awq. Aqyawf aer nya-aer, dzeurlaf aqyawf aer keuvle nar de, ngar ghaqkhaer Pawrluv pyeuf lawnmr ngaq-anr khawfni arlawr yawqha yawqha sharnoeq sharnoeq-aer ngar khoerngae ba, Sanqpaq Yeqsur baenae jan tsawrhaq-anr baenae teunav nar khaeq-awr nae teunav nar khaeq khaeq-aer khav khav-aer can tsawrhaq iqnan keuvlar ngae-aq, ngar Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr baenae gaq-awr nae ngar teunav nar-aer jawf-awr teunav nar doer-eu ghawqni aqyawf ngaq-anr baenae hageuf naeqlaf-awr nae cawba naeqlaf gar haw-aer nae arlawr ngar lawnmr-aq ngar khawfni tov lof ghae paq. Aerkhawfni aqyawf yawduir ma-aer dzawgeuf paq-aer ghae-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf-anr nya dzeurlaf-eu jeq-anr nae, dzeurlaf-eu jeq-anr baenae, dzeurlaf-eu jeq bi dzeur ir-awr nae maeqhu paw Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf-eu jeq-anr baenae aqyawf hawtsov taq-awr nae zanya ni laejae nmq ma laer aer-eu gar, yawqjeq yawq-anr taqpar sharnoeq, yawqha nuima-anr ghaqler nyani laejae nmq ma laer sharnoeq barjeq noeqtaq-awr jeq. Dzeurlaf-eu jeq-anr ngar arnavni daefjawf taq-awr arnavni doer lof khawfni, yawqha nuima-anr maqghaqler nya-eu lof khawfni ngar iqnan Sanqpaq Yeqsur tanqpuq-awr nae Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr gaq-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr baenae cawba naeqlaf-eu gar ngar noeqtmq-awr nae yawqha nuima-anr ghaqler nyani ngar laejae luf ma laer, heu dzerdzaq-anr baenae sharnoeq-awr sher aqyuif aqnyir deuq ngeur mya. Yawr-anr awq laf-aer, yawr-anr awq laf-aer. Aerkhawfni tiqghaq nav nar-aq, saq nar saq mae de saq mae. Aqjeq mirnae nar tiqghaq-eu paeq-aer maqngeur nar tiqghaq tirghaq maqdur-ir mirnae lawr. Lavsav taq-eu khawfni tiqghaq nav nav yawkawr tiqghaq nav nav yawgaq laer tov lof-aer tov lof jav nga arlawq. Teumirnae yawqhar yawqha sharsawr haw-awr nae yawqhar yawqha sharnoeq haw-awr nae yawqhar yawqha cawtser haw-awr lawq. Aqjeq nga laer nar-eu aqjox ghae-aer nae baeqlaer paq nya maqngeur nar khawfni ardzaeq laejae dzeur nae khawfni tiqjeq maqya lar nar khawfni garbyaev ghae-aer nae maqpar geuf ma laer lawr. Tov lof maqya ghae nga arlawq, tov maqya ghae nga. Ok, nar-aq, teu aqjox ngae paq nga, heu, aqjeq laer-a, tov lof maqghae ni lawr, tov lof maqghae ni ya laejae dav nga. Tiqghaq nav nav-ar jeq aqjox ngae paq, barjeq tiqpov ga coq nar haeq, nyiq pov tiqpov khawfni ya ga coq mae laer noeqtsov taq-awr nae lawr. Noeqtaq noeqtaq-aer maqpar janr peuq ni pyeuf-ir nga nar. Maqpar janr peuq ni awr ngar maqpar janr ma, nyiq pov yawf khawfni ngar par ga coq mae siq laer lawr, par lomr lef-or mae siq, par pae-aer mae siq laer tov lof noeqtsov taq-eu baqdanae, yawqhar yawqha maqbarjeq lawr, yawqhar yawqha ghaq khawf maqbif ni lawr, yawqhar yawqha baenae par haw teq nae par ga ka ghae-eu lawr. Tov lof ghae tsawrhaq khawfni yawmyaq ghaq jawr-eu nga arlawq. Aerkhawfni aermawf jeq nar, nawr iqnan teu Sanqpaq Yeqsur-euq, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-anr baenae biftaq-eu maeqhu paw jav-eu jeq-anr baenae hawtsov taq-anr nae tsanr nar, 10 pov ga ka khawfni 10 pov turlar mae jeq. 20 pov ga ka khawfni 20 pov turlar-awr nae, aqjox ngae paq nga, aqlawq lawq-aer le dav le dav-aer lawr, aqlawq lawq-aer le dav le dav-aer, เริ่มปรับตัว maqngeur nar khawfni, เริ่มที่แบบ aqjox-aer janr nae yawqhar yawqha nyaeftaeq nya paq nga laer siqnya lar nga nar. Teumirnae yawqghaq navluf laejae-awq de laejae-awq. Yawshaq mae laf nar yawshaq mae. Nymr pov-aq, heugar baenae aertaq lof-aer dawqdaq deuvma 24 deuvyaq 16 lafkhoer aqjeq mirnae aernar, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq shiq pov tsoq-ir-eu khawf partur lar taef-a. Aerkhawf aqcawq, aerkhawf tsawrcawv deuq-aq, shaqzanq keuvle ngae sanqtif tif taef-a jeq. Heugar baenae aer keuvle nar, teu yawmyaq ghaq uqshoe ngaq nae aer-eu lof-aer lawr, uqshoe ngaq nae aer-eu lof-aer, tsoq-ir shawq nar, awr, ngaq-aq maqpar turlar nya mir-a maqngeur nar khawfni, laer, Par ircaf ghae nar par ga coq-eu yawduq baw nga laer tov lof ghae nga. Nar-aq, zaq teu daefle ngae nae garma can nya laf, aqyuif aqnyir deuq? Daefle ngae nae garma can nya laf? Ma, aqyawfmaf khawf ni ya can jawrjawr maqngar laf. Tiqghaq nav nar garma haiq laer aqjeq laer-ar dawqga laer ya aer mae laf laer laer ghae, dawqga maqga gar nae tiqpov taef garma can nya lar khawf ni jawr. Tiqghaq nav nar, aqjox ngae-a, dawqga ga ga-aer tiqsiq nyiq barjeq ga ga-aer can can-aer hawr-eu hawr nae garma can nya lar khawf ni jawr laer lawr. Nar aqyawfmaf garma can jawrjawr ngae ga coq mae laf laer nar ga coq mae. Aqyawfmaf khawf ni arngaeq ngaeq nya lawnmr aqyawf aqjeq ga coq saef maqsiq mya laer khawf ni ngaeq-eu paq lawr. Aerkhawf ni aqyawf sharnoeq-awr de, tiqghaq-aer zaqnanq tiqghaq-aer yawqhar yawqha maqnoeq paq-awr ghar. Ngaq-anr lawnmr maqpar can nya lar jeq mya maqpar can ma laer lawr. Maqpar can ma laer tov lof-aer noeqtsaev-eu zaqnanq tiqghaq maqjawr paq lawr. Heulof durni aqyawfmaf khawf ni can nya larni laejae-eu lof-aer lawr. Laejae-eu lof-aer aqyawf aqma aqda nae sharnoeq-awr saer zaqdeuq garma can nya lar nar beu aqma-awr nae aqda aqlaf nyiq cuf nae laer garma tiqkawv lof can mae lawr. Arnavni hawmuiq paq-aer nga. Heulof durni aqdui ha khawf ni yawqha nuima-anr maqghaqler nya-eu tsawrhaq khawf ni haeq gar coq sawr-awq nar, or maqpar turlar nya mir-a laer tov lof noeq nar, nyiqshawq khawf maqpar turlar nya mae. Ngar mae-aq, maqpar turlar nya. Aerkhawf ni, turlar nya mae laer jan-awq. Teu, aqjox ngae paq nga, teu, yawqhar yawqha ghaq, yawqhar yawqha deuq ความมั่นใจ maqngeur nar khawf ni yawqhar yawqha deuq ghaq maqbif naeq nar aqcawq-awr jeq aqduimaf-anr baenae yawqghaq Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq-anr jeq aqduimaf-anr baenae par haw teq gar par haw bi haw teq ghae laf. Maq, teumirnae laejae-awq, laejae-awq. Gaq cawq ghae nar par cawq tur laf-awq, cawq tur laf-awq, cawq tur laf-awr nae, aqjox janr nae ngar yawmuiq-aer can nya paq nga. Maqngeur nar khawf ni aqjox janr nae maqgaq cawq ni, maqngeur nar khawf ni yanr yaer aqjox janr nae gaq cawq paq-aer, gaq cawq tiv-anr maqir keuvni aqjox janr nae laejae paq nga laer, yawqha yawqha cawtser haw, cawtser haw. Teumirnae teu aer geuf ma. Yawmyaq ghaq teu, a-or laer, maqpar geuf ma laer aernae byaerdzae khawf ni jawr. Tiqghaq nav nar, Sanqpaq Yeqsur siqnya gar nae, Sanqpaq Yeqsur siqnya nar gardzaq garkawv taer jav nya laer nae byaerdzae tsawrhaq khawf ni jawr. Aerkhawf ni aqduimaf yawqghaq navluf heulof-aer heulof maqpyav-awr, heulof maqpyav. Teumirnae yawqha-euq nuima-anr lawr, yawqha-euq nuima-anr ghaqler ni-aq, ardanqbae jeq nar beu ya ngaeqdov mir-a lawr. Ngaeqdov lef-awr nae Miqyaer naeq-aer iqbax sharpyaeq-awr nae sarkir kamq jeq khawf ni pyeuf mir-a lawr. Nar nyiq jeq tiqjeq nar beu dzeurlaf-eu jeq-anr baenae, aqjeq dzeurlaf-eu jeq-anr baenae bi dzeur ir-awr nae, dzeurlaf-eu jeq-anr bi dzeur ir-awr nae, maeqhu paw aqjeq jav nga laer, maeqhu paw Sanqpaq Yeqsur nae aqduimaf-anr baenae laeqhmq taq-eu maqngeur nar khawf ni, ngar aqjox janr nae khawf ni ghaqler-eu, yawqha nuima-anr ghaqler-eu tsawrhaq pyeuf mawf mir-a laer aernae laejae dav-awq, laejae dav-awq. Dzeurlaf-eu jeq-anr baenae teunav nar, yurkhof laf yurkhof laf-aer maqghae ni lawr bi dzeur ir-awq. Dzeurlaf-eu jeq bi dzeur ir-awr nae maeqhu paw ardanqbae par-awr nae maqlaeq ir ni maqngeur nar khawf ni, maqcoq ir ni aqjox janr paq nga laer maqngeur nar khawf ni aqjox ghae paq nga laer laejae dav-awq lawq. Nar gar heu heudawq khawf ni yaler mya nga baenae, dzeurlaf-eu jeq-aq jeq bi dzeur ir-awq jeq. Nawr armyav pov maqghaqler-eu khawf arngeur-iq tiqpov par laejae-awq. Heu nar beu ghaq bif-eu dzerdzaq baenae dovlar mya lawr. Dzeurlaf-eu jeq-aq bi dzeur ir-awq. Nawr armyav pov maqghaqler-eu khawf arngeur-iq tiqpov par laejae dav-awq. Tiqpov par laejae dav-awq laer ghaq bif ma de. Dzeurlaf jeq bi dzeur ir-awq. Dzeurlaf jeq bi dzeur ir-awq. Heugar aer lawq lar dzeurlaf jeq bi dzeur ir-awq. Armyav pov coq ir khawf ni aqjeq nyir, aqjeq nyir, taqsar noeq, taqsar noeq. Tiqpov par laejae dav-awq. Tiqpov par laejae dav siq. Tiqpov par laejae dav siq de. Teumirnae yawqha navluf tov lof-aer ghaq bifnaeq mawf mya lawr. Heu nar beu nyiq kawv tiqkawv mya lawr. Ardanqbae kawv nar beu aqjeq laer yawqha nae maqghaqler-anr jeq baenae ngaeqdov lef-awq laer mya lawr. Nar beu nyiq jeq tiqjeq nar beu dzeurlaf-eu jeq bi dzeur ir-awq laer heulof-aer aertaq mya lawr. Awq, maeqkawr nya de laer aergeuf-a laf heu maqngeur nar khawf ni, maqkawr nya de, maqkawr nya de. Maqsiq nga khawf ni, barjeq mya สวัสดีค่ะ jeq สวัสดีค่ะ. Yawqha navluf dawqcawq pawr puq maqsiq de. Yawqjeq navluf dawqcawq puq puq-ir-a caw mya. Narhaq laf nya mae, narhaq laf nya mae, aqjeq aqjox-aer saqlaqma-eu aqjox ghae aqjeq mirnae teulof aergeuf-a, aqjeq mirnae lof aergeuf-a laer narhaq laf nya mae de. Ok, smq kawv tiqkawv ir ma nar. Smq kawv tiqkawv aqjeq nga nar, yawqha-euq nuima-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu la laer aer-eu garnae, jawrgeuf-eu smq kawv tiqkawv lawq. Nuidur nuilov-anr nyaeftaeq-awq jeq. Nuidur nuilov-anr nyaeftaeq-awq. Nuidur nuilov-anr nyaeftaeq-awq jeq de. Nuidur nuilov-anr aqjox nyaeftaeq-eu nar, nuidur nuilov kharnoeq kharlov lar-eu yawqlov navluf laer, yawqjeq navluf lawr, maqmuiq-eu laer maqngeur nga nar. Aerkhawf ni aqgeu ngae maqmuiq-ir nga laer nar, aqjeq noeqlar aqjeq dovlar nga laer yawqjeq navluf mrcaw ghae-eu. Khoernar, yawqhar yawqha maqnyaeftaeq nya-eu, yawqhar yawqha maqnyaeftaeq nyani arner zaqnanq lof-aer dur nga laer aer jeq pyeuf nga lawq. Gar baenae aertaq-euq, zaqdeuq ngoermawf nar, aqgeu deuq-anr jawr khawf ni maqtser maqnga laq. Yawjeq majeq, aqma tiq ma, majeq, gar beu yawqjawr nav-eu yamawr mya lawr, uqduq tanqnymr ir nar lawr, uqduq tanqnymr ir nar zaqciq-anr nae yaq euq-anr nae lar nar beu, ngoermawf aqcoer dawrmaeq lar nar ngoermawf nar, arlawr gurgur laer ngoer mya lawr. Taqngoer de, taqngoer de, taqngoer de laer aerkhawf ni, aqyawfmaf maqsiq nya maqnga laq, maqnga laq. Taqngoer laer nae aqlaiq maeq aqyawfmaf maqsiq nya gar ngeur ma. Nar, yaqdeuq, yawjeq majeq, hawrnav irmawf nga teu, garnyir kuv laer kur-a laq, garnyir kuv irmawf nga teu. Nar, aqnymr sarkaq-anr jeq myaqmyaq ni yamawr mya lawr, pampers biduq mae lawr. Pampers biduq nar beu, pampers biduq nar aqjeq mirnae biduq nga nar, maqbi laqdi-anr laf, buloq-anr laf, maqbi sui aq-eu gharduq khmqtaq-eu jeq pyeuf-eu maqnga laq. Nar aqyawfmaf teulof ciqciq jawrgar aqyawfmaf hawrnav irmawf nya laer nar tiqpov taer pyaeq ka lef nar, khoer-aq aqyawfmaf, aqda-awr aqma-awr ngaq-anr baenae hawrnav irmawf nya laer maqaer nya mirnae nga laq. Noeqlar sawq nar, pyeuflar sawq nar tiqpov taer ir ghae mya lawr. Nar, tsawrhaqzaq aqdui ha huiqlar-euq deuq jeq, yawduimaf-ir heu hmq nae yawduimaf-ir yayanr nya aqjeq mirnae nar, nuidur, yawqha-euq nuidur nuilov taer geuf-awr nae, yawqha nae noeqtsov taq-eu jeq taer geuf nar, khoernar, arnir yawqnanq lof-aer dur nya laer, ngar, yawqha yawqha shawrcaev-aer nae aer geuf ma ngar heu. Dzeurlaf ngae lawr ngar yaerbof jawr ngae, ngar khawfni teu yawqha nuidur nuilov-anr teu laer nyaefcuf nya-eu tsawrhaq maqngeur. Barjeq siq ngar jeq, aqlom lawr guiqlanq sharcaw ngae-aer jeq arlawr yawqha-euq nuidur, yawqha-euq nuima-anr maqnyaef taeq nya nar gur-awr, yawlaer laer yawmyaq jeq ngar khawfni pyeuf haw ma. Aerkhawfni iqnan keuvlar ngae-aq heulof-aer yagaq lar, heulof-aer aqcawq maqnae maeq-eu jeq-anr baenae yagaq guiqlanq dawqmaeq gar yagaq ngae-aq, or ngaq-anr noeqkhof-ir ngae-aq yawqhar yawqha shafdawr dawr-ar nya. Aerkhawfni, khoerkhawfni khoer tiqjeq bi lianluf-eu gharduq lawr, bi dzawgeuf-eu gharduq, bipyeuf lar-eu mae laer yawqjeq navluf, tuvlov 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 ghovshaw taq ma ngar khawfni. Heulof durni aqdui ha khardur lar kharlov lar ngae, yawqjeq navluf mrcaw ghae maqngeur nar khawfni heulof-aer lov lar nar, heulof-aer janrcaw ghae, heulof-aer ghae lar nar heulof-aer janrcaw ghae laer heulof maqya ghae nga. Heulof ghae-eu tsawrhaq zaqnanq lof-aer dur nga laer heulof-aer ciqcaev taq nga arlawq. Teumirnae 2 Gawrliqtu deuvma 10 deuv yaq ngaq mirnae jeq-anr, nuidur nuilov dawqtawvluf-anr paf-awr Kali-euq aerdawq taef-aer bi narhaq geuf-awq jeq. Teumirnae heulof ghae ngae tiqjawr, nae nawq luf laer war yawqhar yawqha maqpar nyaeftaeq nya mya laer siqnya shaw nar, laer paf laer gheudov nya lawr nur-awr, nuinoeq maqmuiq deuq maqngeur nar khawfni nuidur nuilov yawqha nuima taer geuf-eu jeq yawjeq navluf laer paftawf jir nae, Aqda Miqyaer-awr, Haeq laer Sanqpaq Yeqsur haeq laer bifnaeq paq lawr. Tov lof pyeufnya lawnmr lawr. Tov lof pyeufnya lawnmr. Teumirnae yawqha taef maqghaqler nya laer siqnya mirnae, Sanqpaq Yeqsur baenae yaghoe nga laer, tov lof aer-eu jeq pyeuf nga. Sanqpaq Yeqsur-eu dawq baenae ya narhaq nga laer, heudawq tsaq maqtsaq laq maqngeur nar khawfni, ardzaeq-aer ghaenya laq maqngeur nar khawfni aqjox ghaenya laer aqduimaf ya caw tser nga arlawq. Yawqjanr navluf yawqha nae noeqlar-eu lof-aer janr-eu laer taef-aer maqya ghae-a laer lawr. Heugar baenae aer-eu jeq pyeuf nga arlawq. Nuidur nuilo aqjeq nga laer nar, nuidur nuilo nae taqbi uvlanr laer aer nga. Nuidur nuilo nae bi uvlanr sanq nar, nuidur nuilo aqduimaf-euq khawqnar pyeuflar nga. Aqyuif, tov lof ya ngaeq mae la, aqyuif pyeuflar nga. Heulof durni nawr nuidur nuilo nyaeftaeq-awr nae yawmuiq-aer uvlanr nya-eu tsawrhaq pyeuf mawf nya la? Maqngeur nar, nawq-euq nuidur nuilo nae nawq-euq mawrdo dovlan ni bi uvlanr-eu tsawrhaq pyeuf mawf nya la? Gar baenae, Tirtuv aqjeq, Tirtuv deuvma 2 deuvyaq 2 baenae aqjeq-aer nga nar, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu jeq-anr khawf, heuzir-anr maerjuir juir-eu deuq-anr khawf byaerdzae-awq. Mirtsaq khoertav jawr ngae, nuima taqnya-eu tsawrhaq yawdawr dawr-aer daef-eu tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq pyeuf-awq jeq. Mirtsaq khoertav jawr ngae, heudeuq baenae aertaq de, nawr mirtsaq khoertav kharjawr ngae, Miqyaer baenae aqjeq, ardanqbae jeq nar beu, nuima taqnya-eu tsawrhaq yapyeuf nga jeq. Yawdawr dawr-aer daefnya-eu tsawrhaq yapyeuf nga jeq. Nar-aq Miqyaer baenae yawzeu bawnya-eu tsawrhaq yapyeuf nga laer aer nga arlawq. Iqnan nawr aqcawq-eu gharduq nuima taqnya-eu tsawrhaq pyeufluf ma la? Maqngeur nar, nawr yawdawr dawr-aer yawshuir shuir-aer daefnmq ma la? ไม่ใช่ว่า เราพูดอีกอย่าง เราก็ทำอีกอย่าง อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบนี้ แต่ว่าคือถ้าเราพูดอะไรแล้วเราทำตามมันนั้น เป็นคนแบบนั้นอยู่หรือเปล่า Nar, Miqyaer baenae yawzeu baw nmq ma la? Miqyaer nae aertaq-eu dawq maqngeur nar khawfni, Miqyaer nae ngaeqtaq-eu dawq baenae leulof-aer, Miqyaer-eu, heulof-aer aertaq maeq, aerkhawf ngar heulof janr-eu, ngar heulof-aer ghae-eu beu nar laer lawr. Tov lof ghae-eu tsawrhaq pyeufluf le la? Sharnoeq-awr de, yawqha-euq nuidur nuilo maqnyaef taeq nyani, yawqha-euq teu yawqha khardaef mawf-eu lof-aer daef, yawqha kharpyeuf mawf-eu lof-aer pyeuf laer lawr. Nar, heu, aer jeq pyeuf ma gar baenae kamq-anr maqjeq nga nar, teu khardur kharlo lar-eu tsawrhaq deuq, khardur kharlo lar-eu lof-aer janr-eu tsawrhaq deuq heulof-aer yamawr ngae lawr. Heulof-aer yamawr ngae aqjeq laer ya ปฏิเสธ nga laer nar, yawjeq majeq heulof yamawr ngae, ngar yakhawf yadawr nmr ma laer lof-awr dawrmaeq shirler mir-a laer heulof-aer dovlar ngae lawr. Yawqha heulof dovlar ngae, aqjox ya ngaeqkhof nga laer nar de, laer ngaeqkhof jeq. Heugar yaerbof lafkhoer barjeq nanshuif baenae aertaq de, bawle zale baenae haeq laer aerkhof jeq. Maqngeur-a, maqtsaq-a. Ngar yakhawf maqdawr nar-aq maqshir-a. Yakhawf maqdawr nar-aq pyur khawf maqjir. Nargawr khawf maqbaw lar-eu mirnae, yakhawf maqdawr nar-aq shir-eu maqngeur-eu par muiqdzaeq lar-eu mae. Or, maqngeur nya nae, ngeur baf yawr nae yakhawf maqyeur-ir nar, pyur khawfni yurtaq nya. Nar, yakhawf maqdawr nar, nargawr khawf maqjav. Shir khawf shir-eu maqkhawr-a jeq nar, heugar baenae aertaq-euq de. Teumirnae yawqpaq sharnoeq-a de. Tov lof dovlar ngae, ur, yawr laer tiqghaq navnav mawrhaw-iq de nga laer tawrsaq lawr. Dawrmawf-eu lawr dawrmawf. Kar nar ngar aqnyir tiqghaq mirnae laer narhaq haw laer. Aqlaeq nawr ya hawq-iq maqpar dawr ma laer aer maqngeur laq laer nya lawr. Aqyawf aqjox ngae nga, haer, dawr haw-euq beu nar, ghaqler ma laer aerkhawf ni, tiqpov navnav dawrmaeq lar-eu beu nar, teumirnae dawr maqlawr laer aer-a le. Teumirnae, laer ngar khawf ni noeq ma. Aqgeu deuq-anr ghaqler laer tsawrhaq nar teu laer lawr. Aqgeu deuq-anr ghaqler laer tsawrhaq nar teu laer lawr. Paqmar dir ghaqler tsawrhaq khoerjeq-anr mirnae nyiq pov tiqpov maqpar of khof ir nga. Haeq laer aer mae lawr. Iqbax mr-eu tsawrhaq yawjeq majeq iqbax sarpyaeq-awr nae noeqpov noeqpar-awr nae Miqyaer-anr bi nae hageuf shawq nar, tiqkhof nyiq khof hageuf-awr nae, of ir-awr nae iqbax par mr khof-ir nar, naef saqdaq ardanqbae ngae-aq naef saqdaq tiq mawr jawrgar, nyiq pov tiqpov par mr khof-ir nar, nyiq mawr smq mawr caev urlaf laer mae lawr. Heulof dur-a jeq. Teumirnae, ngar khawf ni, aqnyir-awq, aqjeq mir aqbar jeq aqgeu deuq-anr ghaqler laer sawr-a nar teu laer tov lof-aer naeq. Nar aqyawf khawf ni aer mae le. Aqyawf dawr haw-awq mirnae mawrle nar maeflar nya le laer lawr, tov lof ngaeq-a le. Kar nar teumirnae, ngar khawf ni เข้าใจมาเลย เข้าใจมา เข้าใจมา tiqdeuq navnav, 10 khof 20 khof laer dawr-eu tsawrhaq teu, aryamq yawduir ma-aer ymq-awr nae yageuf nga laer lawr. Yawduir ma-aer ymq nae yageuf nga laer. Aerkhawf ni, nawr paqma tir ni ghaqler maq laer nar, yamawr lar-eu beu khoer yamawr lar-eu beu nawr of khof ir gar, of khof ir gar maqngeur-eu. Aerkhawf ni, teu aqjox ngae paq nga, of khof ir-eu gar maqya bi mawrlar nga lawr, maqya bi mawrlar nga lawr. Aqjeq mirnae aernar, nawr ghaqler dzeur maq laer aer shawq nar, khoer-aq nawr Sanqpaq Yeqsur baenae, Sanqpaq Yeqsur nawqnae jawr-awr, nawr Sanqpaq Yeqsur baenae hageuf jawr nae Sanqpaq Yeqsur nae bi ghaqler-euq mae laer sarkir kamq jeq pyeuf-eu beu khoer. Aerkhawf ni arsaq saqlar ngae nawr par of khof ir-awr nae par dawr ir nar, haer, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr khawf ni, haeq lawr, aqcawq maqsiq, barjeq maqsiq nya tsawrhaq-anr jeq, haeq lawr par ngaeq nya gar khawf ni par ngaeq lar laer lawr. Teumirnae yayanr nga-ar lawq, yayanr nga. Teumirnae uqshoe aer lof-aer, teu yawqha nuima-anr ghaqler ni, heu aqnymr beu smrmuiq tiq hmq jawr mya lawr, tif nar beu maqghaqler-eu jeq-anr baenae ngaeqdov lef laer mya lawr. Nyiq jeq tiqjeq nar beu dzeurlaf-eu jeq-anr bi dzeur ir-awq laer. Smr jeq tiqjeq nar, yawqha-euq nuidur nuilov-anr, yawqha-euq nuidur nuilov-anr baenae nyaeftaeq-awq laer aer mya lawr. Teumirnae, arlawq, laejae dav ma-awr aqduimaf khawf ni-awr. Uqshoe yawqha yawqha binyaef-eu lawr. Nar, maqngeur-a de, maqngeur-a de laer lawr. Yakhawf maqdawr nar, pyurshuir khawf ni barjeq ngeur baf khawf ni yurtaq nya lar laer lawr, yawqha yawqha ngaeq nga lawr, aqba-eu ba lawr. Yawqha-euq nuima-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu la laer aer-eu gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq muiqlar parlar nya-eu mae laer jan-awq laer aer-eu gar nae arlawq. Aqjeq nga laer nar, tsawrhaq myaqmyaq ni uqshoe dzeurlaf ngae, uqshoe-anr nar beu, nyiq hmq tiq hmq nar beu dzeurlaf-eu jeq-anr mirnae noeqkhof noeqkhof-aer maeqhu paw maqle tsaf nya laer mae lawq. Nar aqnymr nar, muiqlar parlar nya-eu mae laer yajan laer aer-eu-aq, myaqmyaq ni tsawrhaqzaq muiqlar mawf nar ya, yawjeq majeq janrnya ma laer aernar, janrnya nga, janrnya, yawjeq majeq ngar tersaq naq-anr ngae maqjanrnya nya laer aernar, ความมั่นใจ maqjav, ความมั่นใจ lawr, nuikhaq maqcmq ma laer tov lof yangaeq nga lawr, ความมั่นใจ maqjav. Aerkhawf ni, ngar iqnan-aq, เต็มร้อย laer janrnya mir-a laer aernar, ความมั่นใจ khoer เต็มร้อย laer jav. Ngeur-a de. Kar nar, nawr maqjanrnya nya laer nar, maqjanrnya ni pyeuf-ir-a nar, maqjanrnya. Nar janrnya ma laer nar, khoer-aq nuima, janrnya ma de, nuima huiq-eu dzerdzaq-anr maqngeur lawr. Aerkhawf ni janrnya ma de laer yawqhar yawqha, yawqhar yawqha, yawqhar yawqha maqbi shafdawr ni, maqbi guv ni maqngeur nar khawf ni, nuikhaq bi cmq mar duq lawr. Khoer yajan nga. Aerkhawf ni tsawrhaqzaq maqmyaq ni maqjanrnya nya, maqmuiqlar nya. Maqngeur nar khawf ni arlawr ngar laejae dzeur ma, aerkhawf ni maqmuiq davlar nya nya ler laer tov lof noeq noeq dzawr nga nar. Tov lof jan nar tov lof pyeuf-ir-a jeq. Heugar baenae aertaq-euq aqjeq nga laer nar, Pirlirpiv deuvma 4 deuvyaq 13, ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu ghaq-anr ghoe ghoe-aer ngar dawqtawvluf mrnya sharnya ma. Jan, jan nar lawr, jan nar noeq lar nga, sharnoeq lar nga. laer lawr. Nar-aq, sharnoeq shaw nar mrdov laf nga nar. Yawqjawr navluf mrdov laf nga nar. Mrdov laf shaw nar-euq, muiqlar nya mae, parlar nya mae, janrnya mae laer noeq-eu baqdanae, noeqshaw nar mrdov laf-eu mirnae, khoer-aq, janrnya-eu yawduq bawni pyeuf-ir nga. Ngeur mae-aq? Nar, aqjeq nga laer nar, Maqtaeq deuvma 9 deuvyaq 29 aqjeq nga nar, nawr jan lof-aer pyeuflar luf-ur. Maqjan, haeq laer tiqdawq aer mae lawr, jan nar-aq, gawqjawq khawfni par-ir nya mae laer lawr, pav-ir nya mae laer, par-ir nya mae laer, nar-aq, teu khawf ngeur nya khoer, jan nar aqjox-aer yaer khawfni janrnya lar laer, teu, ngar jan garkawv-awr tafler nae lawr, jan garkawv tafler nae, ngar tiqghaq paq baenae, yawduimaf-aer haw yanq taq-aer, aqyawf jan khoer lawr, jan khoer aqoq maqnaqler ni, khoerjeq baenae lawr, khoerjeq baenae tsaqtsov taq-awr nae jan-eu siqlar-eu lawr. Aqyawf janrnya ma laer jan-eu mirnae janrdov laf khoer, janrdov laf nya. Nar-aq, iqnan tuvlof-aer nuima guvguv ciqciq-aer maqjanr nya nya, maqjanr nya nya laer aernaeq-aq, ngeur taef-a ngeur, maqjanr nya lar taef-a maqjanr nya lar-eu, maqpar nya lar taef-a maqpar nya lar-eu. Aerkhawf ni teumirnae teu aer geuf ma, yajan jan lof-aer janrdov laf-awq, janrdov laf-awq. Lormav deuvma 12 deuvyaq 2 baenae aqjeq nga nar, nuima yawshuif par-awr tsawrhaq yawshuif pyeuflar ngae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq siqnya lar-eu mae. Hae, aqjeq-a, yawshuif parnya lar dzeur-awr nae, daefpar nya lar dzeur-euq nar, yawshuif shuif laer pyeuflar sawq nar, Miqyaer aqjox-aer nuima tsaq-awr nae aqjox geufmawf-awr aqjox luf nga laer aqdui siqnya lar-euq nar, Miqyaer-euq garma-anr can laer aer-eu khoer-aq, maqsaq nga. Miqyaer nae toeqmaeq taq-awr, Miqyaer nae janrmaeq taq-awr nae aqyawf-euq kawf-awr baenae jawr-eu laer aer-eu khoer-aq, maqsaq nga aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae, teulof-aer guvguv ciqciq-aer jawr nar, guvguv ciqciq-aer maqpar lar nya, maqjanr nya laer aernar, khoergar jawr taef mae jeq, artiv khoertiv baenae jawr taef mae jeq. Teumirnae yajan-eu jan khoer lavzif-awr nae-euq aqjox janr nae khawfni parnya mae, parnya lar mae, parlar mae laer yajan nga. Yawqha-euq mawrdo-anr deuq maqjan nar aqcawq-anr baenae lavjan ir laer aer-eu khoer-aq, arciv yawsaq nga lawq. Myaqmyaq ni maqpar lar nya-eu tsawrhaq, yawqha daefzir maqpar lar nya-eu tsawrhaq khoer-aq, yawqha-anr yawqha guv-eu baqdanae ngar maqjanr nya nya, ngar maqjanr nya-eu mirnae ngar maqpar janr ma laer yawqha yawqha guv-eu baqdanae, hawr nyiq jeq tiqjeq nar aqcawq-eu dawq-anr baenae narhaq narhaq-aer, khoerghaq tov lof ngaeq-a ler, heughaq tov lof ngaeq-a ler, arlof ngar aqjox janr paq nga teu laer heulof ghae-eu tsawrhaq, heulof ghae mirnae, heulof ghae mirnae maqpar lar nya nga, maqmuiq davlar nya nga. Ngeur mya laq? Teu myaqmyaq ni teu hmq baenae ca ir taef mae. Yawqha-anr baenae, yawqha yawqha maqguv nar, aqcawq nae ngaeq-eu dawq maqngeur nar khawfni aqcawq nae aer-eu dawq-anr baenae, khoer hmq baenae noeqtsov taq-euq baqdanae, yawqha par mawf khawfni maqpar dovlaf nya-eu lawr, maqdov lar nya-eu khoertiv baenae jawr nga arlawq. Teumirnae, haeqgar baenae aer-eu lof-aer, aqduimaf aqjeq mirnae ya ghoe nga laer nar, Aqda Miqyaer ya noeqtmq taq nga, ya jan nga, ngar-aq laer lawr, ngar-aq Aqda Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr nae jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf ma laer lawr. Nar-aq, Ermaqnoeqlar Miqyaer jawr-eu tsawrhaq pyeuf ma laer lawr. Teumirnae ya jan zif taq nga. Jan, jan, ngar-aq Miqyaer-euq zaq ma. Aqjeq dzeur nae khawf Miqyaer ngaq nae jawr nae ngaq baenae cawba naeqlaf mae laer lawr. Aqjeq dzeur nae khawfni ngar parlar ni-aq ngar Miqyaer-anr baenae ghoe ma, Yeqsur baenae ghoe ma, Yeqsur hageuf ma, Yawshawr Saflar hageuf ma. Jan, jan. Irdzaq ma. Arlawr navbaef navsaq-eu ta-aer, yawqha-euq nuima-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu la laer aer-eu gar nae dzawgeuf-eu nga jeq tiqjeq, maeqbawq mrcawq dzawr-awr mr-awq. Maeqbawq mrcawq dzawr-awr mr-awq laer aer ngae tiqjawr, aqjeq nga laer aernar, tsawrhaq myaqmyaq ni Yawqha tiq ghaq taef-aer mr nar-aq, coq-ir-eu awqdzaeq nga. Yawqha tiq ghaq taef-aer jawr nar-aq, coq-ir-eu awqdzaeq nga. Ghaqbaq baq nya laer aer ngae tiqjawr, ngaeqdov tsawrhaq maqjawr. Nar-aq, yawqhar yawqha noeqkaf noeqshir yaer-awr, nar-aq, aqjeq laer ngae paq nga, iqbax maqpyaeq nya, yawqha iqbax maqpyaeq nya, yawmyav jeq jav-eu baqdanae, tiq ghaq-aer lavbav gar maqngeur nar, tiq ghaq naeq-aer ngaeqcawq-eu maqjawr mirnae, coq-ir-eu yawduq baw nga. 100% nga, aqcawq maqtawv nga, 100%. Coq-ir-eu yawduq baw 100%. Aerkhawf ni, aqjox ngae paq nga, maeqbawq mrcawq jawr nae lawr, mrnar lawr, mrnar-aq, coq-ir-eu laer aer-eu khoer-aq, 0% jav nga jeq. Coq-ir taf, aerkhawf ni, gheutur naeqlaf-awr, cawba naeqlaf-awr, ghaq bifnaeq laf-eu cawqjawr-eu baqdanae, cawqjawr-eu baqdanae turlar-eu laer aer khoer yawkawr nga jeq. Nar, maeqbawq, aqjox ngae paq nga, maeqbawq mrcawq jawr nae mr-eu laer ngae tiqjawr, aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu nar, aqli nar aqli, aqbur nar aqbur laer maeqbawq yabif nga. Yawjeq majeq aqbur pyeuf-awr nae aqli-anr baenae maeqbawq sarbif ir-eu laer nar, arcuiv yawshaq nga. Aqjeq mirnae, aqcawq-eu, aqjeq nga aqcawq-euq myavnuiv nae haw urlaf nar, hawmuiq paq-aer ghae-eu arbar maqngeur mirnae lawr. Yawjeq majeq aqli hawr nae aqbur taef jawr nar, khoernar, aqjox ngae, haw paq-aer maqhaw muiq-eu arbar pyeuf mirnae lawr. Teumirnae, nawr maeqbawq sarbif ir-eu laer ngae tiqjawr, aqbur nar aqbur, aqli nar aqli laer tov lof-aer jawr nar muiqdzaeq nga laer tov lof-aer aer jeq pyeuf ma lawr. Nar ngar khawf ni haeq, heu nar beu saqlaqma ardeuv nga lawr. Khoerngae ba, khoerngae ba-awr nae nymr heu nar beu, armar paw jav hmq nar lawr, armar paw jav hmq nar armyav khof dzeurlaf nga. Nyiq khof-aer ghaq dzeurlaf nga. Heu nar beu, heu khof-awr nae taef siq-eu arcar paw nar lawr. Nar, nganyaf khawf ni armyav khof, armyav khof, armyav khof cawq pyeuflaf nga teu, tiq nyiq smr oeq ngaq khof, heu khof nar khof khof byanlar nga. Nar tiqkawv lof-aer laer jawr taf-awr nae gar khawf, yaerbof khawf ni tiqkawv lof jawr, gar khawf ni tiqkawv lof mr laer lawr nar, yasiq lar mae laf-a nar, siqlar mae aqyawf-euq saevdzeuf khoer aqjox ghae, aqjox ghae-a laer lawr, siqlar mae. Nar, teu yawmyaq pov aqjox ngae paq nga, dawrcoeni ngaeq paq-aer khawf ni, pyeuf-eu khawf ni pyeuflar laer yawmyaq jeq tov lof-aer khawf ni yaghae mae. Nar, heugar nae taf nar beu, aqjeq nga laer nar, aqyawf ghaq, aqyawf ghaq nar, arcuiv, nganyaf nar arcuiv nirsaq lawr, nirsaq arcuiv kawvlar haiq laer pyeuf-a le. Aqyawf nar yawmyaf myaf laer ngae nar, ngar nar yawkawr kawr laer ghae mirnae lawr. Yawjeq majeq tiqgar paw ir ma laer nar de, aqyawf mae nae, tserlaf nae ir ma laer nar lawr. Tserlaf nae ir ma laer nar, oeqlaf nae ya nar lawr aqyawf bae nae lawr. Teumirnae tserlaf nae ir ma laer nar ba 11 laf ya ir-a. 11 laf ir ma nar ba 12 laf ya ir-a. Teumirnae khoer-euq maeqhu nae ya nar taq. Teumirnae, heu khawf ni, aqjox ngae paq nga, cawqjawr nae gar mr tiqkawv lof-aer ya mr, ghaq baq baq ngae tiqkawv lof-aer ngaeqcawq ya ngaeq naeq nar, heu nar yawduir ma-aer muiq-eu tiqjeq pyeuf nya lawr. Nar yawf khawf ni narhaq naeqlaf mae. Ngar nar ngaeqcoer mirnae lawr. Ngar nar ngaeqcoer mirnae aqyawf nar ciqcur kavni jawr taq nae laer jawr taq nae narhaq naeqlaf mae nar. Nar heumya toq, lof dzaeqdzaeq-eu lawr. Tiqkawv lof-aer ngaeq-eu navmaqtser-aq, narhaq naeqlaf-eu teumya lof dzaeqdzaeq-eu lawr. Teumirnae saqlaqma ardeuv khawf ni guiqlanq huiqma de saqlaqma ardeuv-eu de. Tiqpov nav nar cae paq-aer khawf ni, cae paq-aer lawr khawf maqya aer nga-iq, jasawr paq-aer khawf ni pyeuflar laer lawr. Aerkhawf ni tiqpov nav nav maqngaeq cawq ni khawf ni cannya taef-a. Can can ma can ma. Aerkhawf ni arsaq saqlar ngae-aq, gaq mirnae lawr, gaq mirnae, gaq mirnae, tiqkawv lof-aer, tiqkawv lof-aer ya ngaeq cawq lar ya, arnavni nuima paer-awr nae arnavni barjeq lawr khawf ni, gaq mirnae haeq-eu lawr, uqkhof lar uqkhof lar ya ngaeq cawq lar mae. Teumirnae aqyawf khawf ni aernaeq ma. Gaqnya laer nmr, ngaq gharduq arcuiv yawshaq mya tof gaq mya de laer lawr, arcuiv aernar, cirdoeq doeq-ar nya-aer ngaq baenae lawr, cirdoeq doeq lar doeq lar-aer, barjeq aqjeq laer ngae-a, cirdoeq doeq lar doeq lar-aer maqngaeq saq ni tov lof pyeuf mya. Aerkhawf ni aqyawf khawf ni, aqyawf khawf ni ngaq-anr baenae gaq mae laer siqlar mya. Aqyawf khawf ni ngar gaq mae laer siqduq paq-awr, gaq mya laer maqaer nga laer-a lawr. Aerkhawf ni aqyawf khawf ni ngaq-euq tsawq yawdur mar muiq-eu tsawq tiq ghaq pyeuf mya ngaq khawf ni lawr. Tiqpov navnav tov lof ghae nga laer-aq, aqyawf khawf ni nuima muiq-awr nae cawba naeqlaf-eu yawmyav jeq cawba naeqlaf mae aqyawf khawf ni lawr. Haeq ngaeq nar maebir dovle mya ngaq khawf ni. Aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu tiq mq siqnya taef mya ngaq khawf ni, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma laer lawr. Khoer aqyawf nae yamawr dzoerlar-awr nae, aqyawf nae yamawr dzoerlar-awr nae teu, Miqyaer khawf ni tiq ghaq tirghaq bi dzawgeuf-eu gharduq taef nga laer tov lof-aer siqduq ma ngar khawf ni lawr. Aqyawf pyaq khawf aqyawf pyaq saq mae de. Kar nar ngaq pyaq khawf ngaq pyaq saq laer, aerkhawf ni saq-eu tiq ghaq tiqjeq dzaq beu ni maqdur nga lawr. Aerkhawf ni saq-eu aryamq lafkhoer tiq ghaq tirghaq ghaq caw bifnaeq-awr nae, tiq ghaq tirghaq cawba naeq-eu teu aryaer huiqdui dui nya. Teumirnae teu aergeuf ma ngar khawf ni tiqjeq aer maqngeur. Yawqha Miqyaer-euq gar mr ma maqngeur nar khawf ni ghaq baq baq ngae, nawr cawq jawr nar, yawqha cawq-anr baenae aernaeq-awr nae, cawq-or laer, cawq-or laer ngaq baenae heulof ghae nya heulof ghae nya laer, garkawv tiqdeuq garkawv tiqjeq navnav maqngaeq nya beu ngeur nga lawr. Aerkhawf ni tiqjeq navnav yawqjeq navluf laer maqngeur-eu lawr khawf ni, tiqjeq navnav ngaeq nya nar, ngaeqcawq-eu khoer-aq muiqdzaeq nga laer. Aerkhawf aqyawf lawnmr-aq, navnav tiq laer maqngeur nar, ngaq khawf ni maqngaeq naeqlaf-ar lawq. Maqngaeq naeqlaf-ar. Ngar ghaq bif-eu arcuiv maq barjeq mirnae maqsiq. Aerkhawf ni teunav nar maqngaeq naeqlaf-ar. Aerkhawf ni ngaeq naeqlaf tiqpov navnav jav laer, aerkhawf ni khoer mya toq khoer guiqlanq huiqma laer Miqyaer baenae tmq aerkhof naeq-aer jeq pyeuf ma lawr ngar khawf ni. Teumirnae tov lof ghae ngae lawr, tov lof ghae ngae, yawqha nuima maqghaqler ngae, yawqha nuima maqbaeqler ngae, ghaq baq baq ngae, teu cawq jawr-awr nae narhaq naeqlaf-awr nae, nawr khawf ni aqcawq-eu, aqcawq naeq-aer cawqcawq-awr nae, aqyawfmaf ngaeq gar narhaq-eu, narhaq naeq nar, khoer tiqjeq garma pandanr naeq-eu tiqjeq pyeuf nga lawq. Aqkaq-eu dawqdaq aer-eu nar, manqpaq nyiq mawr guvnan maqdoer jer. Lawrjir nyiq ghaq guvnan maqsaq. Aermawf-eu jeq nar jeq nga aernar, manqpaq nyiq mawr maqgm-eu nan-aq jer. Doer-awr tsawrhaq nyiq ghaq maqgm-eu nan-aq shaq-eu mae laer aer-eu jeq pyeuf nga lawq. Teu aqcawq nae cawtser laf-euq lawr, aqcawq nae cawtser laf-euq de. Aqcawq nae cawtser laf-euq khoer manq tiq mawr teu lawr. Manq tiq mawr teu 3 kilo keuvni gheu, aqjox ngaq gheu coer-a jeq. Kawq-anr lawr, mrmyawq lawr, 3 kilo teu gheu coer-a jeq. Aerkhawf ni manq nyiq mawr ga gm-awr nae gheu nar, 23 kilo gheu coer nga laer povmawr-euq nga. 23 kilo nar, arlawr armyav nya heu, tiq mawr nar 3 kilo taef de. Aerkhawf ni nyiq mawr nar 23, arlawr armyav nya heu, yawmyaq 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 le dav nya-awr. Teumirnae aermawf jeq nar, tsawrhaqzaq tiq ghaq taef mr nar, mrkawr nya mae, tiq ghaq taef mr nar, ngaq-anr khawf ni mr mawf mya-iq, tiq ghaq taef mr mawf mya-iq gar. Aerkhawf ni nyiq ghaq mr nar, aqjox nga baq mrganr le nya jeq-a jeq. Aqda saqlaq lor yawqjawr nar aer ma, tiq ghaq taef mr nar, tiq ghaq taef mr nar, mrkhawf yawkawr, mrkhawf yawsar, aqcawq nae khawf maqya suqsaq. Aerkhawf ni nyiq ghaq laf maqngeur nar armur laf laer mr nar lawr, leganr nya-awr nae, ความมั่นคง lawr, yawzif khawf zif laer lawr, tov lof ghae nga laer tov lof aer nga lawr. Siqyaq jeq-aer nga nar, tsawrhaq nyiq ghaq, tiq ghaq taef navmaqtser gardanr gardanr coeqdzaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nyiq ghaq mr nar-aq, gar za myaq, gar za myaq dzaeq-eu mae. Tiq ghaq coq-ir nar-aq, tiq ghaq gheu tur naeq nya-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef-aer jawr-eu coq-ir ngae, shaqdui dui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, gheu tur-eu tsawrhaq maqjawr-a jeq. Heu hmq bae aer geuf ma. Uqshoe aer lof-aer, tsawrhaq nyiq ghaq tiqkawv lof-aer mr nar-aq, gar khawfni aqjeq laer za myaq dzaeq-awr nae, leganr nya dzaeq-awr nae, aqjox ngae paq nga, leganr khawf leganr, gar khawfni za myaq ya laer, yawzif khawf yawzif laer lawr. Nar tiq ghaq coq-ir ngae, tiq ghaq gheu tur-eu tsawrhaq laer lawr, jawr-eu. Aerkhawfni tiq ghaq taef mr ngae tiqjawr, aqjeq-a, tiq ghaq taef mr ngae jawr-aq, coq-ir ngae shaqdui dui-eu jeq pyeuf mae laer lawr. Gheu tur tsawrhaq khawf maqjawr laer, gar coq-ir ngae tiq ghaq taef ya shaq shaq-aer yajawr laer lawr. Heulof heulof ghae nga. Teumirnae heugar baenae aermawf-eu jeq nar beu, teu yawqhar yawqha nyaeftaeq nyani, yawqhar yawqha dzoeqdzaq yawmuiq-aer mrnya ni-aq, yawqha-euq cawqjawr nae, ghoer-eu cawqjawr nae nawr ngaeqdov nya jeq-anr ngaeqnya-awr, ngaeqdov nya-eu jeq-anr ngaeqnaeq-awr, nar-aq, nawr maqmr nya-eu jeq-anr tiqkawv lof cawba-awr nae mr-awr, nawr coq-ir ngae aqyawf gheu tur, aqyawf coq-ir ngae nawr gheu tur, gheu tur naeq-awr nae tiqkawv lof le nar leganr nya dzaeq-eu nga laer heulof-aer aer jeq pyeuf nga arlawq. Yawqha armyav jeq irdzeur maeq ngaq jeq nga-awr. Ngaq jeq irdzeur maeq lawr, ardanq bae-eu jeq nar beu, yawqha nae maqghaqler-eu jeq ngaeqdov laer aer mae lawr. Nar beu nyiq jeq tiqjeq nar beu dzeurlaf-eu jeq-anr baenae bi dzeur-ir-awq laer, smr jeq tiqjeq nar yawqha nuidur nuilan-anr baenae nyaeftaeq-awq laer, oeq jeq tiqjeq nar aqjeq-a, muiqlar parlar nya-eu mae laer yajan mae laer mya lawr. Nar ngaq jeq tiqjeq nar, maeqbawq mrcawq jawr mr-awq laer aer-eu mya lawr. Nar, kof jeq tiqjeq, nyiq jeq jeq lar taf, kof jeq tiqjeq nar aqjeq nga laer nar, murjur jurlar-eu gar, gar jaw jaw-awq jeq. Murjur jurlar-eu gar aqjeq jov gar jaw jaw-eu nar laer, yajeq majeq, nawr byaq nae maqbi daeq mawf nar, byaq-eu janr baenae taqle pae-awq lawr laer taq lavciv-ir-awq lawr ngeur mae-aq. Nar, aqbur aqli-eu garkawv tafler-awr nae, tiqkawv lof maqjawr ni, maqngeur nar khawfni, aqlaer yawyaf zaq laer ghae gar dzaeq ghaenya nar maqjawr ni yanr-awq laer aer jeq pyeuf nga. Aqjeq mirnae, tiqkawv lof jawr nar, aqcawq maqjawr gar par jawr nar dzaeq tiqkawv lof par jawr nar, miqdzaq lof-aer doflar mya lawr. Heulof durni, nawr maqlaeq-ir ni, nawr maqlaeq-ir-eu minav-aer ya khmq taq nga maqjawr ni. Nar, jirbaq dawr-eu tsawrhaq pyeuf lawr nar, jirbaq dawr-eu tsawrhaq nae maqjawr ni canjawq lawr. Nar, yakhawf dawr-eu tsawrhaq pyeuf lawr nar, yakhawf dawr-eu tsawrhaq nae-aer maqjawr ni can-awq lawr. Ngeur mya laq, ngeur mya laq. Nawq-anr baenae murjur jurlar-eu jeq aqjeq la? Nawq-anr baenae nyaeftaeq lar-awr nae, maqbi ir ni gheu naq nya paq-aer aqjeq la? Yawmyaq jeq mya lawr. Haeq uqshoe ngaq nae aer-eu lof-aer yawmyaq jeq jav mya lawr. Khoerjeq-anr baenae gar jawr jawq laer aer mya lawr. Aqjeq majeq aqbur aqli garkawv nyiq ghaq taef taq jawr laer aer mya lawr. Yakhawf garkawv laq, yakhawf-eu garkawv laq, nawr dawr-eu tsawrhaq pyeuf nar dawr-eu tsawrhaq nae taq jawr laer, jirbaq laq, dawr-eu tsawrhaq pyeuf nar dawr-eu tsawrhaq nae taq jawr laer candov laf-awq laer aer mya lawr. Erpersu deuvma 4 deuvyaq 27-eu jeq nga nar, naef sanqpaq-anr jawrduq jawrkar taqbi za laer mya lawr. Teumirnae, nawr khoerjeq mirnae maqya ler nya laer aer gar nae khoerjeq nae jawr nar, nawr aqkawq-aq bifnaeq-eu jeq pyeuf-a de. ให้สิทธิ์ในการที่จะสามารถเข้าไปอยู่ในจุดที่ทำให้น้องแบบอยู่ในหลุมนั้นได้เลยอะ Nawr heugar jawr nar-aq, nawr aqkawq-aq bifnaeq lof dur nga teu. Miqjur bijur-eu gharduq lawr. Yajeq majeq, majeq, yakhawf dawr gar laq, dawr tsawrhaq nae jawr nar, Yawduq bawni nawr dawr haw-eu tsawrhaq beu, nawr dawr haw-eu tsawrhaq mirnae dawr haw-eu tsawrhaq nae jawr nar jeq, haeqlawr, jaeq-awr, lar-awq, dawr ma, lar-awq, cawq nar, maqdawr ni-eu jeq par pyeuf nya. Myaqmyaq ni haeqgar baenae, yaerbof jawrzaq deuq myaqmyaq ni aqjeq mirnae yawqha haq maqghaqler nya nga laer nar haeq cawq cawq mirnae, par ir ghae, par caw ghae, tov lof ghae baqdanae, tov lof ghae baqdanae, coq ir-awr, haeqlawr nyiq pov tiqpov par of khof ir mya lawr, par laeq ir mya lawr, ngeur mya laq? Teumirnae aqjeq deuvcaev nya paq-aer, nawr heugar heugar yawjeq majeq gar tiqgar mrnmq-anr nae, heugar baenae yakhawf taerdawr jirbaq taerdawr nar, heugar nae oedov paq-aer pyeuflar-eu laq? Maqngeur nar khawfni, khoerjeq-anr nae heugar nae maqbi, heugar baenae maqbi ga mr-ir ni, yawqjeq yawq-anr baenae gar yamr par ir-a laq? Khoerkeuvni, khoernav keuvni keuvlar nya nga. Nawr yawqhar yawqha baeqler mawf mir-a laer aernar lawr, yawqhar yawqha baeqler mawf mir-a laer aernar. Aerkhawfni tiqghaq navnav tiqjeq maqshir ler-a, dawr nar dawr, maqdawr nar maqdawr, ghaqler nar ghaqler, maqghaqler nar maqghaqler laer nae, arlawr aqcawq jawrgar jawr, ga mr iq ghae, nyiq myav nar maqtser par uqshoe aer lawr, nyiq myav nar maqtser par uq lar laer lawr. Teumirnae aergeuf ma teu, nawr aqjeq-anr baenae ghaeluf nar, aqjeq-anr baenae guirdeuv deuvluf nar, aqjeq-anr maqghaqler luf nar, khoerjeq khoerdeuq naeq-aer taqjawr laer gar jawr jawr-awq, murjur jurlar-eu jeq-anr taqjawr pae ir laer aermawf-eu jeq pyeuf nya heudeuv nar lawr. Taq ir laer aer jeq pyeuf ma. Nar, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvyaq 33 ma jeq-anr nar, tsawrhaq yawmuiq yawdzaq tiq ghaq, tsawrhaq yawdoer tiq ghaq-anr cawq nar cawv ir taef-a. Hae, aqjeq aernya, nawr dawr haw laer taqpar aer, maqdawr haw-eu tsawrhaq khawfni, dawr-eu tsawrhaq nae jawr-ir nar, gheu cawv nya nga. Aqjeq mirnae, สังคม tov lof pyeuf-eu beu nar, รอบๆ tov lof ghae-eu beu nar, ngeur bae-aq, ngar yawjeq majeq ngar Miqyaer gar maqmr, ngar Miqyaer gar maqmr ni, ngar Miqyaer gar maqmr ni, ngar gar mr ir nga. Ngar gar mr ir nar, ok, ngar jirbaq maqdawr, yakhawf maqdawr, maqngeur nar khawfni, aqcawq lof-aer maqghae laer tov lof noeqtsaev-aer nae ir nga. Aerkhawfni, ngaq nae gar mr ir-euq gar aqloq, aqyuif deuq aqnyir deuq jirbaq dawr gar nyae nyae maeqtsoeq khawfni, khoerheu lof-aer dur maqngeur nar khawfni dawq ngaeq ngaeq-eu paw dzerdzaq-ar laq, heulof ghae-eu บริบท สังคม tov lof ghae gar jawr nar, yawduq bawni ngar maqpyeuf-eu khawfni pyeuf ir nya-eu beu. Ngar maqdawr haw khawfni arlawr, ไม่เป็นไร laer nae ngar dawr haw nar haeq lawr. Aqcawq navmaqtser par pyeuf ir maqsiq-a sur-aer nya. Ngeur mae-aq, teumirnae gar jawr jawr jeq, nawq-anr mirnae murjur lar jeq mirnae nawr maqghaqler nya nya siq laer nar, khoerjeq-anr nae gar jawr jawr ghae-awq, irbyov ghae-awq. ถ้าต้องแบบเลิกคบกับเพื่อน เพราะว่า Aqjeq-aq, nawr yakhawf maqdawr mirnae nawq nae cawq maqpar pyeuf ma laer, ก็ไม่เป็นไร Aqjeq mirnae ก็ยังมีคนที่แบบว่า อย่างน้อยๆ อย่างน้อยๆ khawfni ยังมีคนที่แบบว่า aqjox ngae paq nga, jirbaq maqdawr yakhawf maqdawr tsawrhaq khawf tsawrganq mae. Miqyaer siqnya-awr nae tov lof ghae tsawrhaq khawfni tsawrganq mae. Nawr heulof ghae mirnae nawq nae cawq maqpyeuf laer nar tiqjeq maqngar, tiqjeq maqngar. Aerkhawfni nawr yabi siqnya, ngar Kalizaq pyeuf mirnae heulof ghae heulof ghae heulof ghae dawq lawnmr-aq, ngar khawfni tiqghaq of ir nar aqyawfmaf ngaq baenae, ur, nawr beu saqlaqma-anr ngaq baenae paqcawq lawr khawf maqngeur, paqma nawr-aq barjeq lawr ngaeqhaw lar-eu lawr. Ur, saqlaqma pyeuf ir mirnae teu dawq khawfni maqpar ngaeq ngar, maqpar ngaeq ngar laer tov lof ngaeq lar le. Nar, ngar khawfni maqngaeq khawf-a. Aqjeq mirnae ngaeq nar ngaeq-aer ngaeq nar ngaeq-aer dav ir mirnae lawr. Teumirnae ngar khawfni janr haw naeq taef maqngaeq ni, maqngaeq ni, kamyaq maqngaeq ni, heu maqjanr ni, janr haw naeq ma lawr, janrdov laf haw naeq-euq lawr. Aqyawfmaf-anr bisiq-eu gharduq lawr. Tiqghaq nar, yawqha cawq naeq-aer yaghawq ir-awr nae, nawr jirbaq maqdawr yakhawf maqdawr mirnae, nawr tov lof maqjanr mirnae, ngar nawq nae cawq maqpar cawq ma nar, yaghawq ir nar, yaghawq ir nar tiqjeq maqngar, ghawq ir-awq. Aerkhawfni uqshoe aer lof-aer ya aernaeq nga lawr. Aqjeq mirnae, aqjeq mirnae, aqjeq mirnae-a laer lawr. Tiqghaq nar nar, ghovshaw naeq-eu khawfni jawr mae. Hae, arsaq saq ir-eu jeq. Arsaq saq-ir jeq. Yawqha-euq nuima-anr aqjox ghaqler-eu nya-eu la laer aer-eu gar nae dzawgeuf-eu siqjeq tiqjeq nar, Yeqsur Kali-euq baoq-anr ghoe-awq. Yeqsur Kali-euq baoq-anr ghoe-awq jeq. Yeqsur Kali-euq baoq-anr ghoe-awq. Uqshoe aqduimaf nae ngaeqlaf jir-euq gar nae beu, aqduimaf nae taf mya lawr nar, heu nar beu, aqduimaf nae aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu aqdui ghaqler nya ma. Maqngeur nar khawfni, ngar-aq, ngar taef khawfni janrnya ma laer aer-awr nae janr nar khawfni janrnya mae. Aerkhawf ghawqdoer doer lar-awr nae, ghawqdoer doer lar-awr nae, arlawr maqpar janrni khawfni pyeuf-ir, maqngeur nar khawfni yawpyav yawshaq-aer tov lof par pyeuf-ir nga nar. Aerkhawfni heugar baenae aer-eu lof-aer, Yeqsur yawqha-euq nuima-anr ghaqler mawf nar, Yeqsur Kali-euq baoq-anr baenae ghoe-awq laer heu nar aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq pyeuf nga lawq. Paqma dirni ghaqler mawf nar, uqshoe aer lof-aer Yeqsur Kali-euq baoq-anr baenae ghoe-awq. Aqjeq mirnae, Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvyaq 16, Yawsanr Miqyaer-euq maeqnan cantae-awq. Yawshawr Saflar-euq maeqnan cantae-awq jeq. Cantae nar-aq, nawmaf shiq shaqdzir-euq maeqnan maqpar cantae-eu mae. Yawmyaq pov aqjeq mirnae aqdui yawqha nuima-anr yawqha maqghaqler nya-awr, yawqha yawqha maqnyaef taeq nya-awr coq-ir nga laer aernar, yawqha-euq nuidur nuilov dovlar lof-aer mrcaw ghae-awr, yawqha-euq yawmawf jeq, yawqha nae janrmawf-eu jeq janrdov laf-eu mirnae coq-ir-eu nga. Aerkhawfni, heugar baenae Jarlif heudeuq aertaq-euq lof-aer, Yawshawr Saflar-anr baenae, aqjeq, Yawshawr Saflar-anr baenae, Yawshawr Saflar-euq maeqnan cantae-awq jeq. Aqjeq mirnae, cantae nar-aq, shiqshaq-eu maeqnan maqpar cantae-a. Aermawf jeq nar, Yawshawr Saflar nae bisheuq ghae nar, aqdui-euq shiqshaq-eu, aqdui-euq shiqshaq lawr, nuidur nuilov aqdui-euq shiqshaq nae cantae-eu gar maqpar maqir ni Yawshawr Saflar-euq maeqnan-anr baenae cantae lar-awq laer aer-eu jeq pyeuf nga lawq. Aqjeq nga siq laer nar, yawmyaq ghaq-euq ngar-aq Miqyaer-euq zaq ma laer aer gar nae, nanrhan paw nar, yawpyav yawshaq-aer yawflaf ni tov lof ghae-eu tsawrhaq jawr-a. Myaqmyaq ni, ngar Kalizaq pyeuf ma, Kalizaq taef geuf taq-awr nae jawr-eu lawr. Kalizaq taef geuf taq nae jawr-eu lawr. Pyeuf taq-anr nae jawr-eu lawr. Nar, ngar Miqyaer mae nae gaq ma laer aerkhawf ni, nanrhan paw khof-ir nya, jirbaq dawr, yahawq dawr, heulof ghae-eu dawr, mur-a sur-a tov lof ghae-eu jeq bae nae yaler. Aqgeu deuq-anr gaq laer sawr-a nar, gaq-eu paq aerkhawf ni aqyawf ha-euq daefzir lafkhoer aqjox janr nae bimuiq lar-awr nae aqjox janr nae bi barjeq lar paq nga laer yawqha yawqha maqsiq nya-eu paq. Awq, ngeur mae laq? Teumirnae nawq-eu daefzir lawr, arnavni teu aqduimaf-euq daefzir ma, nawq-eu daefzir maqngeur, aqduimaf-euq daefzir, nawq-eu ngaq-eu daefzir, arnavni jawf-awr arnavni doer-eu lawr khawf ni, teu Miqyaer teu aqdui-anr baenae gaq-eu mirnae, aqdui-anr baenae ghawqshaq gaq-eu mirnae, aqdui-euq nuima-euq larghov-anr baenae yawf-awr nae khovluf nga. Heugar baenae panmaeq deuvma 3 deuvyaq 20 baenae jaer nga. Aqjeq laer nga nar, narhaq-awq jeq, ngar ghovkhaeq-anr yawf-awr larghov-anr kovluf ma. Ngaq-euq tersar gaq-awr larghov kharpan naeqlaf-eu ghaq jawrgar ngar urler-awr, ngar aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf-awr, aqyawf khawf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a laer aer ngae tiqjawr. Aqjeq nga laer nar, ngaq baenae hmq baenae tirjir nar hmq baenae yawduir ma-aer yaler nya. Aqjeq nga laer nar, uqshoe aer-eu lof-aer aqdui-euq daefzir teu yawduir dzeurlaf ngae arnavni yawf-awr arnavni doer-eu lawr khawf ni, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr nae aqdui-anr gaq-eu baqdanae, aqdui-euq nuima larghov maeqshi paw jawr nae larghov kov nmq nga. Nar aqyawf dawqnmq nga nar, dawqnmq khoer aqjeq nga laer nar lawr, dawqnmq khoer, bur-or, euqli-or, ngaq baenae larghov pannaeq laf sher laer lawr. Larghov pannaeq laf sher, larghov pannaeq laf sher. Ngar nawq nae cawcaw taf mawf nya. Nawr Miqyaer nae aqjeq-anr bidawq le. Miqyaer nae aqjeq-anr bidawq-aer, Miqyaer-or, Maqaer nyani teunav keuv, Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur nga, Sanqpaq Yeqsur teu teunav keuv aqdui-anr baenae gaq-awr nae, teunav keuv, teunav nar-anr janrnaeq laf-eu. Aqjeq mirnae laer, uqsur turlar nae laer pyeuf-eu tsawrhaq lof lawr. Aqjeq mirnae tov lof-aer ghae ghae jawrle. Sanqpaq Yeqsur teunav nar lof-eu nae kov kov jawrluf ngae, aqyawf nawq nae cawqcawq taf mawf-awr, khawqcaf taf mawf-awr tiqkov lof-aer, khof, teunav nar muiq-eu. Awr, sharnoeq haw de, sharnoeq haw yawmuiq paer, yawmuiq paer sharnoeq haw nar, teu, Sanqpaq Yeqsur teu gaq-eu laer byacaevni siqlar-awr maqngeur lo nmr-aq, aqsurghaq janrnaeq laf-eu teunav nar maqngar laq. Maqjanrnaeq laf. Aerkhawf ni aqyawf aqduimaf-anr gaq-eu baqdanae, aqduimaf-anr gaq-eu baqdanae haeq lawr. Gar baenae aertaq lof-aer, aqyawf-anr kar pannaeq laf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf nae, aqyawf le ur nae cawqcawq taf ir-awr, khawqcaf taf ir ma laer aer-eu lof-aer, pannaeq-awq, Miqyaer baenae pannaeq hawsher, Sanqpaq Yeqsur baenae pannaeq hawsher, hageuf hawsher, hageuf haw, hageuf haw, hageuf haw laer aermawf-eu jeq pyeuf ma ngar khawf ni. Nar, gar baenae heudawq nar jeq nga aernar, iqbax awq, haeq laer-a jeq, gar baenae, pardmq baenae aertaq-euq lawr. Aqdui aqgeu ngae maqkaq, iqbax mr ngae lawr, iqbax teu yawbyawq mirnae mr-a laer tov lof ngaeq-a le. Haeq de ngar gui naeq nya. Iqbax yawbyawq mirnae aqdir maqghaqler mawf-eu tsawrhaq khawfni jawr-a jeq. Yawbyawq mirnae, iqbax teu aqjeq mirnae, yawbyawq mirnae, yawbyawq mirnae tiqghaq navnav iqbax mirnae maqghaqler mawf-eu tsawrhaq jawr-a jeq. Aqjeq nga nar, iqbax-aq tiqkhaeq-eu gharduq yawbyawq mae. Tiqkhaer khaeq-eu gharduq yawbyawq mae jeq. Maqbyawq lawnmr-aq, tiqghaq-iq iqbax maqmr-a. Khoer-aq, iqbax-euq jaqmyawf maershuir pyeuf-eu mae. Iqbax yawbyawq mirnae tiqghaq navnav iqbax-anr baenae maqghaqler mawf-eu tsawrhaq khawfni jawr-a jeq tawq. Aerkhawf ni yawbyawq khoer-aq tiqkhaeq larkhaeq taef-a jeq. Yawjeq majeq, yawjeq majeq, aqjeq, aqjeq nya barjeq, yawjeq majeq aqbur aqli garkawv nae aer ma. Aqbur aqli garkawv teu tiqkawv lof jawr ngae-aq, caer mya lawr, laqkhaq caer mya lawr. Nyiq ghaq taef jawr nar beu laqkhaq par caer dzaeq mya lawr aqyawfmaf beu. Nar, haeq, aqjeq nga aer nar arsaq saqlar ngae-aq, zaq jawrle-awr yashaq shaq mya lawr. Yawqha nae mrlaeq-euq mirnae, yawqha-euq laeqbymr yadawv nga lawr. Shaqle, yaq jawrle, haeq parya cu, khoerjanr heujanr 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 laer yawmyaq jeq jav mya lawr. Teumirnae, haeq gar baenae aertaq-euq heu maqlaeq nya. Iqbax yawbyawq mirnae tiqghaq navnav, tiqghaq navnav-aq, maqghaqler mawf-eu tsawrhaq khawfni jawr nga laer tov lof aertaq nya. Teumirnae sharnoeq lar paq-aer ghae nya teu-aq awr, laer, kaev mui-eu teu yawbyawq ma laer dur-aq, iqbax teu par byawq jav jeq maqghaqler nyani. Teumirnae yalaejae nga. Nawr ngar iqnan tiqghaq tirghaq-eu, aqjox ngae paq nga tiqghaq tirghaq-eu iqbax, nawr, aqjeq laer nga, nawr mrnuiq jeq ngar maqsiq nya, ngar mrnuiq jeq nawmaf maqsiq nya. Teumirnae haeq khoerghaq mrnuiq jeq ngar khawf maqsiq nya, heughaq mrnuiq jeq ngar khawf maqsiq nya. Teumirnae siqnya-eu ghaq aqsur ghaq nga, yawqhar yawqha, yawqhar yawqha taef mae. Nar, yawqjeq yawq-anr ghaqler laer, yawqjeq yawq-anr ghaqler laer aernaeq-aq, yawqhar yawqha maqghaqler nar aqpawf nga khoer-aq, kirkaf-iq nga khoer-aq awr. Teumirnae มันต้องเริ่มจากตัวเราก่อน Nawr yawqjeq yawq-anr ghaqler nya ma laer ngae tiqjawr, nawr yawqha-euq nuima-anr yawqha ghaqler hawsher. Yawqha nuima-anr yawqha ghaqler hawsher. Uqshoe aer lof-aer yawqha nuima-anr yawqha ghaqler nyani-aq aqjeq yajanr laer tiv nar beu, yawqha nae maqghaqler jeq mirnae ngaeqdov laer mya lawr. Nyiq nar beu dzeurlaf-eu jeq-anr mirnae maqpar noeqkhof laf ni, maqpar yurkhof laf ni, laer maqpar noeqkaf noeqshir jir nae, bi dzeur ir-awq laer mya lawr. Nar beu smr jeq tiqjeq-anr mirnae yawqha nuidmr nuidov-anr mirnae nyaeftaeq-awq laer mya lawr. Kharlo lar-eu lof-aer maqngeur-eu, jirbaq dawrmawf nya nar dawr ir-eu maqngeur-eu, maqngeur nar khawfni yakhawf dawrmawf nya nar dawr ir-eu maqngeur-eu, nyaeftaeq-awq. Aqnir zaqnanq lof-aer taqjawr laer tov lof-aer nya. Nar oeq jeq tiqjeq nar jeq-a, muiqlar mae laer yajan nga. Nawr maqmuiqlar, yawqhar yawqha deuq ความหวัง maqbifnaeq maqngeur nar, yawqhar yawqha deuq กำลังใจ maqbifnaeq nar, laeq cawq-anr jeq hawr urlaf ngae laeq, aqjeq aqjox par muiqlar nya nar ngeur mae-aq. Nar ngaq jeq tiqjeq aqjeq-a, gar mrcawq maqngeur nar khawfni, maeqbawq mrcawq yajawr nga laer lawr. Nawr coq-ir nya-aq, khoerghaq nawq-anr baenae bi gheu turlaf nya-awr, khoerghaq coq-ir nya, nawr khoerghaq baenae gheu tur nyani, tiq ghaq tirghaq cawba nyani, tiq ghaq kov pyeuf pyeuf nar tiq ghaq kov tov laer laf-euq tov lof pyeuf nyani bijawr-awq laer mya lawr. Nar beu laeq armyav jeq kof jeq tiqjeq nar beu aqjeq-a, murjur jurlar-eu jeq-anr baenae garjawr jawr-awq laer mya lawr. Murjur jurlar-eu jeq-anr baenae garjawr jawr. Nawr heu jeq-anr baenae maqghaqler nya laer nar, aqlaeq aqjanr jawr-ir nar, garjawr jawr-awq lawr, garjawr jawr-awq lawr. Nyiq jawq smr jawq khawfni jawr ghae khawf arteu-aq ngar mae-aq. Nar arsaq saq-ir jeq-aq, nawr yawqha nuima-anr ghaqler mawf-awr, yawqha nuima-anr dzoeqdzaq yawmuiq mr mawf nya laer nar, Sanqpaq Yeqsur baenae, Sanqpaq Yeqsur mqbav-anr baenae yaghoe nga. Yawqha ghaq-anr ghoe-awr nae taef-aer maqmr nya. Mrnya lawr khawfni ghaqdoer doer la. Aerkhawfni Sanqpaq Yeqsur-anr baenae hageuf-awr Sanqpaq Yeqsur nae bi ghaqler-awq. Sanqpaq Yeqsur-aq ghaqler-eu ghaq pyeuf-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq mawrdo baenae, aqdui Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur aqdui nae jawrle shaw nar aqdui khawfni ghaqler-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Aqmeq. Arsaq saq-ir ma. Arsaq saq-ir dawq. Nawr tiqjeq nav iqbax-euq zaqkhav geufluf le la? Uqshoe-aer maqlawr. Tiq, yakhawf la? Nyiq, jirbaq la? Smr, aqbur aqli garkawv la? Oe, dzaqnyawq dawryaef-eu jeq la? Heujeq nae saqluf le la? Heujeq nar beu yawjeq majeq taef ngar nae, yawjeq majeq taef ngar aqjeq jeq jav nga siq. Maqmuiq-eu arbar la maqngeur nar khawfni, maqmuiq-eu nuinoeq la maqngeur nar khawfni, yawmyaq jeq jav mya lawr. Nawr aqjeq naeq-aer saqluf le? Maqdeuv ghaq nyani maqngeur nar khawfni, iqbax hmq nae bi paftawf taef taq-awr nae, arlawr khoerjeq-eu zaqkhav pyeufluf le la? Khoerjeq nae bi paftawf taef-awr yawqha-euq nuima-anr maqghaqler nar, uqshoe aer lof-aer dawqdaq deuvma 25 deuvyaq 28-aer taq lof-aer, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler-eu tsawrhaq meuq-eu lanr yawpyav yawshav-aer jav-eu gar dur-eu mae laer aertaq-euq lof-aer, nawr khoerjeq nae bi paftawf taq-awr nae arlawr deuvpyav deuvshav jirtaq-awr nae yawpyav yawlaev-aer arlawr yawmuir muir laer jav-aer la? Maqngeur nar khawfni, aqcawq deuvlar ngae พร้อมที่แบบว่า โอ้โห จะโจมตีแล้วก็จะถล่มได้เลยอะ Maqngeur nar khawfni nawq-euq กำแพง yawsmq smq laer yawgor gor laer tsovtaq-eu la? Aqgeu ghaq nya. Sharnoeq-awq de, yawqha yawqha sharnoeq-awq de. Nar, aqjeq nga laer nar, heujeq-anr baenae aqdui maqghaqler-eu minav-aer, maqghaqler-eu minav-aer, aqjeq yajanr nga laer nar tiq naqtawq-awr nae lawr. Heujeq majeq or lor, or-ir ngaq baenae heujeq noeqdov lar nae mr-ir laer ghae nya laer nar, naqtawq, maeqter naqtawq, stop ก่อน stop, ภาษาอังกฤษ lar dov mya, naqtawq-awr nae aqjeq nga laer nar, nawr mr-eu laer ghae-eu jeq mr-eu taqtaeq jeq. Nuidur barjeq noeqlar shaw nar, mr paq-aer ghae-eu jeq mr-eu laer laejae-eu khoer, maqlaeq-ir minav-aer de, maqlaeq-ir minav-aer de, mr-eu laer laejae-eu khoer, naqtawq-awr nae noeq-eu sher. Nawr mr-eu laer ghae-eu jeq-anr baenae, khoerjeq-anr baenae lawr, maqmr taeq ni naqtawq-awr nae sharnoeq haw. Nar nyiq jeq tiqjeq nar uqshoe aer lof-aer sharnoeq haw jeq. Yawqha aqjeq mr-eu laer ghaeluf-eu nya-aq, uqshoe nar beu or noeqlar shaw nar mr laer ghae mya lawr, mr laer ghae nar, daenaq-awr nae, nawr aqjeq mr-eu laer ghaeluf-eu le, ghaeluf-eu nya laer sharnoeq haw jeq. Nar heugar nae taf nar sharnoeq shaw nar, mr ghae nar-aq, smr jeq tiqjeq nar, mr ghae nar-aq, yawmuiq yawdoer aqjeq pyeuflar-eu jeq la? Yawjeq majeq, aqjeq, yawjeq majeq, nawr khoerjeq mirnae mrdov lef shaw nar, พอมานั่งคิด พอคิดทบทวนว่า อะไร ngar mr shaw nar aqjeq pyeuflar ler. Ngar mrcaw nar khoerghaq nae bidaeq mae laf ler, heughaq nae bidaeq mae laf ler, maqngeur nar khawf ni heulof pyeuflar mae laf ler, heulof pyeuflar mae laf ler laer sharnoeq haw jeq. Nar-eu jeq tiqjeq nar jeq nga laer nar, nawr mr-eu mirnae pyeuflar-eu jeq-anr hageuf coer ma laq? Nawr mr dzeur ghae ngaq, mr dzeur ghae nar-eu, mr dzeur-eu jeq-anr baenae pyeuflar luf-eu lawr. Pyeuflar-eu laer ghae gar ผลกระทบ laer aer mya lawr. ผลกระทบ khoer hmq baenae taq coer ma laq jeq. รับไหวไหม ถ้าคุณทำแล้วอะ ถ้าคุณทำแล้ว คุณรับผลกระทบที่ตามมาได้ไหม Baf coer ma laq? Yawqha yawqha sharnoeq-awr, nawr maqlaeq ir minav-aer naqtawq-awr nae, aqjeq laer, nawr maqlaeq ir minav-aer naqtawq-awr nae, nawr mr-eu laer ghae-eu jeq mirnae taqtaeq maqtaeq ni naqtawq-awr nae sharnoeq jeq. Aqjeq laer sharnoeq-eu, yawqha aqjeq mr-eu laer ghaeluf nya laer sharnoeq lar jeq. Nar sharnoeq sawq nar, mr ghae nar yawmuiq yawdoer aqjeq nya laer parya sharnoeq caf nga. Heugar nae taf nar parya sharnoeq caf ghae nar, mr dovlaf sawq nar, ผลกระทบ khoer daq coer ma laq? รับไหวไหม คุณต้องคิด คุณต้องคิด yanoeq nga, yanoeq nga. Teumirnae maqawq-ar lawq, maqawq-ar. Yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq mr-awr nae yawqha-euq nuima-anr yawmuiq-aer nyaeftaeq ma laer ngae tiqjawr, guirdeuv yawduir ma-aer yadeuv-eu tiqjeq pyeuf mae lawq. Haeqgar baenae tiqkawv lof gui nae arsaq saq-ir ma. Arsaq saq-ir ma. Aqjeq nga laer nar, yawqha-euq nuima-anr aqdir ghaqler nyani Miqyaer smr ghaq tiq ghaq-anr ghoe-awr nae ghaqler-awq jeq. Smr tif Miqyaer-anr baenae ghoe-awr nae ghaqler-awq laer aer nya-ar lawq. Sanqpaq Yeqsur, Aqda Miqyaer hawr-eu Yawshawr Saflar heu smr ghaq de. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu Yawshawr Saflar-euq lafkhoer cawqcawq-eu jeq nawmaf khoertav javluf-ur. Yawqha navluf lawr, yawqha navluf. Teumirnae yawqha nuima-anr ghaqler nyani, yawqha-euq aqjox nga baq, yawqha nuima-anr ghaqler nyani, yawqha nuima-anr yawmuiq-aer dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr nyani, Aqda Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur, Yawshawr Saflar heu smr ghaq baenae, smr tif Miqyaer baenae ghoe-awr nae laejae dav-awq laer ghaq bifnaeq mawf mya lawr. Haeqgar baenae tawrtu-anr nae lawr, guiqlanq sharcaw-awr nae arsaq saq-ir ma-awr. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu daefzir gar nae dzawgeuf-eu shiqjeq jav mae lawr. Tiq nar beu, nawr maqghaqler-eu jeq aerdov-awq laer mya lawr. Nawr maqghaqler-eu jeq baenae aerdov-awq, aerdov le-awq, aerdov le-awq. Maqguv ni, nawr aerdov lef nar, nawr sarkir kamq jeq khawf pyeuf, Miqyaer baenae iqbax sarpiq-eu jeq khawf ni pyeuf-a de. Nar nyiq jeq tiqjeq, dzeurlaf-eu jeq bi dzeur ir-awq. Dzeurlaf-eu jeq nawq nae mr yaf-eu jeq-anr baenae maqpar sharnoeq ni maeqhu paw, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr baenae laekeuv nya-awr zanya ni laejae-awq laer ghaq bifnaeq mawf mya de. Keq nar, nuidur nuilov-anr baenae nyaeftaeq-awq. Kharlof lar, khardur lar, kharlof lar-eu lof-aer maqngeur lawr. Khoerlof-aer maqngeur. Aerkhawf ni, aqjox-aer ghae-awr nae, aqjox-aer dzoeqdzaq aqjox-aer mr-awr nae, aqjox-aer muiq nga laer, Miqyaer-euq dawq nae aqjox tsaq nga laer yawmuiq-aer tser mr-awr nae laejae dav-awq laer ghaq bifnaeq mawf mya lawr. Nar-aq muiqlar parlar nya-eu mae laer yajan-eu mae laer aer mya lawr. Jan-awq, jan-awq. Muiqlar parlar nya mae, nawq-eu daefzir muiqlar parlar nya mae. Nawr yawqhar yawqha hawteq nar, aqcawq nawq-eu aqjox ngae paq nga. Nawr beu noeq mya lawr, aqcawq ngaq-anr hawteq nya laer. Aerkhawf ni nawr yawqhar yawqha hawteq nar, aqcawq nawq-anr hawteq nar maqtser, nawr yawqhar yawqha hawteq taq par doer jeq-a siq. Teumirnae yawqhar yawqha taq hawteq. Jan-awq, nawq-eu daefzir teu-aq Miqyaer baenae anaeq-awr nae Miqyaer nae bi zmq nar, nawq-eu daefzir maqpar lar nya laer maqngeur-a. Parlar nya mae, parlar nya mae. Jan-awq. Nar-aq maeqbawq mrcawq jawr nae mr-awq jeq. Pov hawsher, nawq-eu cawq tiq ghaq pov mawr hawsher, aqbur lawr, aqbur cawqcawq aqbur, aqli cawqcawq aqli laer lawr-eu ghaq cawq bif ngae, aqcawq-euq myavnuiv-anr baenae maqbi paev tov ni lawr, maqbi paev tov ni, laejae-awq, laejae hawsher, aqbur nar aqbur, aqli nar aqli laer lawr, tov lof-aer lawr, teumirnae nawr coq-ir ngae-aq aqyawf bi gheu tur-awr, aqyawf coq-ir ngae-aq nawr gheu tur naeq-awq de. Nar, kov jeq tiqjeq nar murjur jur-eu gar, gar jawr jawr jeq. Nawr maqghaqler nya laer nar khoerjeq nae taqjawr. Nawr maqghaqler nya nar khoerjeq nae taqjawr, gar jawr jawr, gar jawr jawr. Nawr ngaeq-aer jawr nar nawr naef saqdaq-anr baenae nawq-euq mawrdo nawq-euq daefzir teu aqkawq-iq bifnaeq-eu gar dur-a. Teumirnae nawq-euq daefzir baenae lar ur-awr nawq-euq daefzir lavcawv lar-eu teu yawawq nga. Teumirnae nawr maqghaqler nya laer nar, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr baenae yatae paq-aer ghae nar tae, maqngeur nar khawf nawr yacaev paq-aer ghae nar caev-awq. Tov lof ghae bifnaeq ma. Teumirnae laejae dav, laejae dav-awq. Nar saqsaq-ir jeq nar beu Yeqsur Kali-euq baoq-anr ghoe-awq laer tov lof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a de. Nar ngaq-euq nar beu heugar nae jir ma, heugar nae jir ma. Teumirnae hae ngar guiqlanq lawr, guiqlanq sharcaw jeq lawnmr maqbofdav laf nga. Aerkhawf ni ngar nar hae heukawv nae lawr, yawqha nuima-anr ghaqler garkawv nae guiqlanq sharcaw mawf mir-a. Aqjeq mirnae nar myaqmyaq ni aqdui yawdaef daef-eu heu-aq, artanqbae jaq yawqha nuima-anr yaghaqler mae le. Yawqha nuima-anr yaghaqler mae tov. Aqjeq mirnae nar aqcawq nae gar mr taf ngae-aer jeq, yawqha nuima taer geuf nar khawf ni maqgeuf nya laer lawr. Aqcawq-euq nuinoeq khawf ya narhaq, aqcawq-euq aqjox ngae paq nga, ความคิด khawf ni ya sawr geuf laer lawr. Teumirnae yawqha nuima taer maqya geuf-a. Teumirnae yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq yamr-awr yawqha daefzir dzoeqdzaq mrnya nar, khoerngae yawduir ma-aer muiq-ar lawq. Teumirnae Miqyaer khawf ni, aqjeq-a Miqyaer khawf ni, aqdui-euq daefzir tiqghaq, aqjox ngae paq nga, tiqghaq-euq daefzir muiqdav lar nar, Miqyaer khawf ni laqkhaq caer, Sanqpaq Yeqsur khawf ni laqkhaq caer, Yawshawr Saflar khawf ni laqkhaq caer taef laer ngar jan ma. Teumirnae nawr khoerghaq pyeuf mawf mya laq, khoerghaq pyeuf mawf mya laq, nawq-euq nuima-anr yawmuiq-aer dzoeqdzaq mrnya ghaq pyeuf mawf mya laq. Nar pyeuf mawf nar, guiqlanq shar-awq, guiqlanq shar-awq. Teu tov lof-aer pyeuflar nae taef-a maqngeur nar, maqngeur nar khawf ni, ngar parnya ma laer taef noeq-aer nae khawf ni maqpar lar nya de. Guiqlanq shar-eu lafkhoer laejae dav-awq laer tov lof-aer ghaq bifnaeq mawf mya lawr. Teumirnae ngar guiqlanq shar caw naeq mawf mya de. Ngar guiqlanq shar ma-ar lawq. Guiqlanq shar-awr nae nyir hno ghawq-ir ma-awr, 3 ทุ่มครึ่ง byanlar-euq nga. Ngar guiqlanq shar naeq nya de. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-awr guiqlanq duidui mya, guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer-awr hae, ngaq ha yawqha-euq nuima-anr yawqha yawmuiq-aer maqnyaef taeq nya-awr, yawqha-euq nuima-anr yawqha yawmuiq-aer dzoeqdzaq maqmr nya nya siq. Aqda Miqyaer-or, hae ngamaf yawmuiq-aer nyaeftaeq nya lar-awr yawmuiq-aer mrnya lar nyani, nawr cawba naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-or, hae gar baenae yawmyaq ghaq yawqha nuima-anr maqghaqler ni jawrluf nar, nawr cawba naeq siq, nawr cawba naeq siq. Maqngaeq dov peuq-eu maqngeur nar khawf ni dzeurlaf-eu jeq-anr baenae noeqkhof noeqkhof-aer yawqha-anr yawqha iqbax taq-eu, maqngeur nar khawf ni yawqha-euq nuidur nuilov taer geuf-eu tsawrhaq laq, maqngeur nar khawf ni Aqda Miqyaer-or, yawqha nae murcur cur lar-eu jeq heumya laer aer-awr nae, garjaw maqjaw peuq ni yawqha cawq maqbaw gar guv-eu maqngeur nar khawf ni, yawqha khoerheu maqjav gar guv-eu mirnae, yawqha yawqha lavcoeq, yawqha yawqha-anr baenae murjur jur lar-eu jeq nae dawqpae jawr nae, khoerheu yamawf-eu baqdanae dawqpae jawr nae murjur ur yif-eu tsawrhaq le laq. Maqngeur nar khawf ni Aqda Miqyaer-or, Sanqpaq Yeqsur baenae maqhageuf-awr Sanqpaq Yeqsur-euq baoq-anr maqghoe nya-eu tsawrhaq le laq. Yawqghaq navluf Aqda Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaq naeq siq, nawr ghawqshaq gaq naeq siq, nawr ghawqshaq gaq-awr aqyawfmaf-anr gaq-eu lafkhoer Aqda Miqyaer-or, khoerdeuq-anr nae duqkhanq khoerkhanq-anr nae Aqda Miqyaer-or, gheudov naeqlaf siq, gheudov naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-or, yawmyaq pov ngamaf khawf ni maqghaqler nya nya, maqghaqler nya nya, yawqha-euq ghaq-anr ghoe-eu baqdanae ghawqdoer doer lar-awr nae pyaeqdzae ghae pyaeqjuq ghae yawmyaq jeq jav nya. Aerkhawf ni Aqda Miqyaer-or, jan tiqjeq-aq nawr ngamaf nae jawr nae ngamaf-anr baenae gaq naeqlaf-awr nae ngamaf-anr baenae ghawqshaq gaq naeqlaf-eu mae laer ngamaf jan ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, hae nymrcif aryamq lafkhoer Aqda Miqyaer-or, heugar khar narhaq-eu, narhaq lar-eu yawqghaq navluf, yawqha-euq nuima-anr yawqha dzoeqdzaq mrnya-awr nae Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf daefzir lafkhoer laqkhaq caer-awr nuisar of-eu jeq javlar nyani khawf ni Aqda Miqyaer-or, nawr cawba naeq siq, cawba naeq siq, cawba naeq siq laer guiqlanq shar-eu jeq pyeuf ma. Hae nymrcif yufkav ir ngae maqaer Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer aqjeq yamr tsaf ghae-eu maqkaq Aqda Miqyaer-or, nawr aqyawfmaf-anr baenae guiqlanq tiqbyan tiqlof bifnaeq-awr nawr hawsav naeq siq laer shar-eu jeq pyeuf ma. Guiqlanq ma, guiqlanq ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-anr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq ma, guiqlanq ma lawq. Ngaq nae jawr nae narhaq naeqlaf-eu tsawrhaq Ngar khawfni laejae nmr ma ngar khawf, uqsoer aer-eu lof-aer ardanqbae ngae aer-eu lof-aer lawr. Yawjeq majeq ngar ngaeqlaeq-eu dawq jav nar maqngeur nar khawfni maqngaeq tsaq-eu dawq jav nar lawr. Iqbax sarpyaeq ma de. Ngar khawfni ngaeq jawrjawr jeq pyeuf mirnae ngar khawfni laejae nmr ma. Aqcawq lof-aer haq laer tiqtiq kaqkaq-aer maqghae ni lawr, tiqtiq kaqkaq-aer maqghae ni, awr tav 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 laer ngar khawfni tov lof pyeuf mawf mya teu. Aerkhawfni ชั่วโมงบิน lawr, aryamq khoer yawkhav khav-aer yabif nya, yawkhav-aer yabif nya, yawkhav-aer maqbif nar khawfni haeq lawr. Ngaeqdov laf ngae-aq, paqma dirni laeqhmq laf mae laf maqngeur nar khawfni maq laeqhmq laf-a laf laer tov lof-aer tov lof-aer siqlar nya-ar lawq. Teumirnae yawduimaf-aer ya laejae jeq pyeuf mae. Teumirnae ngar khawfni laejae nmr ma. Nawmaf khawfni laejae ngar, laejae jeq ngar nar, narhaq naeqlaf-eu lawr. Narhaq naeqlaf-eu paw lawr laejae nmr ngar. Teumirnae guiqlanq huiqma de. Guiqlanq huiqma barjeq iqnan nar yawmyaq gar uqyaer yaer nmr jeq paq-awr, fanqfar kaf tov lof ghae baqdanae lawr uqyaer yaer yaq-anr baenae, nar beu saqnya khawf maqjav, ngamaf pu jeq miqdzaq khawf maqjav. Teumirnae miqdzaq khawf maqjav, miqdzaq khawf maqjav mirnae haeq lawr saqnya tov lar khoer lawr khawfni maqmuiq laer yawmyaq jeq, yawmyaq jeq, ngaqma nae ngaqda nae ngaeqcawq ngae-aq tiqtiq kaqkaq-aer tov ghae mae. Teumirnae aerkhawfni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawq. Ngaqda nae ngaqma nae khawfni yawmuiq-aer ngaeqcawq nya lar laer nar iqnan ngar heu maeqjir nya lar-euq mirnae laqkhaq caer mya. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngar khawfni aryamq tsaqtsaq ni yur maq ngar khawfni lawr. Kar nar maeqsaw nya mae laf ler laer, ngeur nar khawfni aqjox-aer ler laer ngar khawfni khanqlanr maq-aer khawfni yawqjeq navluf Miqyaer aqlaf lafkhoer baenae anaeq-awr nae kharngaeq dovlef-eu yawqjeq navluf ngar khawfni laer toeqciv lar mya. Ngar teu laeqhmq ngae, ngaq-anr baenae ngaeq gar dur nya, ngaq-anr bae ngaeq gar dur nya, ngaq-anr bae ngaeq gar dur nya laer yawqha yawqha lawr, yawqha yawqha, ngar khawfni yawqha yawqha cawtser cawtser ngae laeqhmq maq lawr. Teumirnae yawqha navluf ghaq bifnaeq mawf mya de. Laejae dav-awq laer ngar khawf laejae ma, nawmaf khawf laejae dav laer, laejae dav mae laer noeqtmq ma de. Teumirnae hae, nymr nar, aqjeq nga laer nar, nyirshawq uqcif paw nar beu saqlaq arsanq nae yamawr dzoerlar mya lawr. Nar beu วันพฤหัส uqcif paw nar ngar hawr nae saqlaqma ardeuv nae yamawr dzoerlar. Teumirnae yawqjawr navluf narhaq naeqlaf-eu tsawrhaq deuq khawfni taqcaev byov naeqlaf de. Narhaq naeqlaf-awq, narhaq naeqlaf-awq laer, barjeq ma lawr, aer jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae yawqha navluf Miqyaer bosav de. Uqcif yawmuiq, uqcif yawmuiq ฝันดีนะคะ good night, bye bye laer ya aer mae lawr. Teumirnae yawqha navluf Miqyaer bosav de. Guiqlanq ma. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae, nawr khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr, nawr jawr paw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq yawdzanr bif